Күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах бар дьоммут, көрөөччүлэрбит, бу кыбаргытын саҥа хасыарданан, саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит. Хасырдаттан күн алгыһын иҥэринэҥҥит, күүс, уох ылынанҥа да бүгүн күнү олус диэн үөрэ-көтө, эрчимнээхтик, сэниэлээхтик саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Бүгүн бэлиэр нэдиэлэбит күнэ чэппиэр тохсунньу тохсус күнэ. Ди ахсынньы тохсус күнэ биир ый иннигилээтим сөп. Отон бу хасырдаңы биһи биэрибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бүгүҥҥү биэриини буоларын курдук халыйын ыытыахпыт Ньургуяна Батуева уонна Роман Алексеев. Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ Арассыыйаҕа Аҕа дойду дьоруойдарын күнэ. Онон биһиэхэ күннээҕи Бу сырдык олоҕу бэлэхтээбит ытык дьоммутугар, дьоруойдарбытыгар бүгүн биһиги сүгүрүйэ махтанар күммүт. Бу туһунан биһиги бүгүн ыччаттардаах буолуохпут. Кинилэр бу күҥҥэ патриотизм тугун, кинилэр хайдах үлэлэһэ сылдьалларын туһунан кэпсиэхтэрэ-ипсиэхтэрэ. Биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ сырдык араһана эһигин арыаллаатын уонна кыаллар табыллар буоллаҕына бүгүн эһиэхэ биһиги бэлэмнээбит икки чаастаах биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырыах этибит. WhatsApp тимир үлэтин саҕалаата 8 94 279 22 62 диэн нөмерге ханааларгытын, улуускут нэһилиэккит сонунун, үбүлүөйдээх, төрөөбүт күннээх ийэлэргитин, аҕаларгытын, оҕолоргутун, сиэттэргитин эмиэ эҕэрдэлээн аһарыҥ. Билигин сэргэхтик уһуктабыт, оттон халлааммыт наһаа тымныы буолан киһи суорҕаҥҥа эрэ сууланан сытыах курдук, ол эрэн дьэ уһуктуҥ туруҥ бүгүҥҥү үүммүт саҥа күнү уруйдуу айхаллыы үөрэ көрсүҥ билигин халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда алта чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда 30-31 күнүһүн бүгүн хүрбэ 33 градус тымныы туруга. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда сүрбэ 34 күнүһүн 19-34. Хоҕур улуустарга бүгүн сарсыарда 7-12 күнүһүн 9-11. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 32 тиордон күнүһүн сүрбэ 6-32. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда хүрбэ 7-33 күнүһүн сүрбэ 9-34. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 19-30 күнүһүн 18 сүрбэ 7. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда тиордон 5-1 күнүһүн 35 тиордон 5. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 33 тиорда 7 күнүһүн 31-35. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда хүрбэ 5-32 күнүһүн сүрбэҕис 33. Оттон Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 31 градус тымныы, халгын баттаҕын 751 миллиметргэ тэҥ, күнүһүн бүгүн куоракпытыгар сүрбэҕис 30 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сыарда иһитинэрэллэр. Тулаҕыт сырдаатын үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан, эйэҕэс мичээртэн, сарсыардаттан эһигини үтүө сонуннар эрэ тулалыы сылдьалларгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы буоларын курдук эһиэхэ хасырдаҥы хэрээккэлэр, сулустарбыт тугу сүбэлииллэрэ, тэттик онуннар барыахтара. Оттон бу хэрээккэҕэр дэтинэ бэлэмнэн олорун, чараас таҥаскытын таҥнын, ол иннигэр билигин эһиэхэ биһиги хасырдаҥы республика онуннарын биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Мин Павел Никифоров ыытал оробун бүгүн ахсынньы ый тохсус күнэ. Регионнар суолларыгар федеральнай хааһынаттан 5 миллиардтан тахса суумма ананна, итинтэн 300 мөлүйүөнүн Саха сирэ ылыаҕа, ол суотугар республика уонна муниципальнай суоллаах суоллары көннөрөн, дэхсилээн оҥорон биэриэхтэрэ, улуустары өрөмүөннүөхтэрэ. Уопсайынан федеральнай үбүлээһини 23 региоҥҥа тыырыахтара, туһааннаах дьаһалга Россия правительствотын председателэ Михаил Мишустин илиитин баттаата. Үп-харчы хаачыстыбалаах уонна куттала суол, суох суол, суол-иис диэн федеральнай национальнай бырайыак иитинэн тыырыллар. ПЦР анализ түмүгэ урут үс сууккаҕа диэри дьиҥ чахчы буолар диэн билинэллэрэ, билигин ол болдьох 4-8 чааска диэри кылгаата. Ковид омикрон штамм диэн саҥа көрүҥэ тарҕанан эрэр, ол иһин сэрэхтээх буолуу бэрээдэгинэн итинник дьаһал таҕыста. Роспотребнадзор өссө биир саҥа быһаарыына быһаарыынылынна, ол курдук хоруона дьаҥар сыстыбыт киһини кытта алтыспыттар, аны туруктара мөлтөөбүт ыалдьыбыт сибикилээх эрэ буоллахтарына ПЦР аналиһын туттарыахтара. Онтон барыта этэҥҥэ буоллаҕына, ханнык даҕаны аналиһа суох киниэхэ туоһулуур дөкүмүөн бэриллиэҕэ. Быйыл Дьокуускайга суһал медицина көмөтө төрүттэммитэ 90 сылын туолла. Бу сыллар тухары быраастар сүүһүнэн дьон олоҕун өлөр өлүүттэн быыһаан, көмүскээн кэллилэр. Куорат күннэтэ улаатан иһэр, нэһилиэнньэ ахсаана элбиир, онон күҥҥэ 500-тэн тахса ыҥырыы киирэр. Билигин суһал медицина көмөтүгэр уопсайа 25 биригээдэ күнүстэри түүннэри түбүгүрэллэр, үлэлииллэр. Сылын ахсын көмөҕө туттуллар оборудованиенан, техниканы саҥардаллар, хааччыналлар. Быйыл тэрилтэ уопсайа 18 медицина оборудованиетын ылан, толору хааччыллыбыт массыыналары тутта. Кэлэр сылтан диспетчер сулууспата итиэннэ үлэ сүнньүнэн барыта сыыппараҕа олоччу көһүөхтээх. Ол саҥа хардыы бастатан туран Дьокуускайтан саҕаланыаҕа. Быйыл биһиги улуустар отделение, суһал көмө отделениеларын ыҥыраммыт семинар оҥорбуппут. Билигин биһи станциябыт планшетка көһөр сылдьар. Ол онно билин үөрэх буола турар. Аныгыскы сылтан уже полностью планшетка көһөр сылдьыбыт. Электронный документооборот буолар. То есть бумагага суруйааһын уже суох буолар. Планшетынан уже барыта электронный вариант. Дьокуускайдааҕы Смарт библиотека Белла уонна Проша диэн тииҥнэр тустарынан тэттик мультфильмнары айан тутан таһаарда. Бүгүн күҥҥэ хайы-үйэ 6 серията баар. Смарт библиотека үлэһиттэрэ бу айымньыны олоххо киллэрэн бэрт ситиһиилэннилэр. Кинилэр Алмаас эргиэн баан тэрилтэ үп-харчы өттүнэн билиилээх буоларга ыҥырар үлэтигэр сөп түбэһэн оскуола оҕолоругар мультфильмы айан гран ылбыттара. Этэргэ диэри, аныгы технология остуоруйатын нөҥүө оҕолору солкуобайы быһаарарга иитии үөрэтии, сөптөөхтүк туттарга такайыы барар. Барыта 10 сериялаах буолуоҕа. Маныаха Смарт библиотека үлэһиттэрэ өссө да былааннара киэҥ, инникитин төрөөбүт төрүт тылы үөрэтиигэ олоҕуран мультфильм оҥоруохтара. Айымньыны Смарт библиотека YouTube ханаалыгар киирэн көрүөххэ сөп. Бу үп харчы тематыгар биһиги 2019 сылтан үлэлээн саҕалаабыппыт уонна оҕо эрдэхтэн бу теманы ырытыахха, көрдөрүөххэ, үөрэтиэххэ наада эбит диэн түмүккэ кэлэммит, кыра оҕолорго мультик таһаарыахха сөп эбит диэн толкуйдаабыппыт. Уонна бу сылтан саҕалаан биһиги «Финансики» диэн тэттик мультиктары таһааран эрэбит. Белла уонна Проша диэн главный геройдардаахтар. Уонна хас серия аайы кинилэр харчы диэн тугу, хантан бу биһи солкуобайбыт кэлбитэй, карманный расход диэн тугуй диэн араһынай теманы хас серия аайы ырытаннар, харчынан сөпкө туһаналларга, туһаларга үөрэнэллэр. Сонуннары түмүктүүбүн, час аҥарынан эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөн истэн аастыбыт, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Сарсыардаттан үөрэ-көтө уһуктабыт, уонна сырдык эрэ санаалаах сылдьабыт, үтүө сонуннары ааҕабыт, уонна көрөбүт, билигин бары сүһүөхпүтүгэр турабыт, уонна сарсыардааҥы һэрээккэни үтүктэбит. Дорооболоруҥ, күндү доҕоттор, бүгүн күммүтүн зарядкаттан саҕалыаххайыҥ. Киһи хаста да зарядка оҥордоҕуна күнэ олус үчүгэйдик ааһар. Саҕалыаххайыҥ. Упражненияларбыт буоллаҕына эккэ хааҥҥа барытыгар туһалаахтар. Бастакы упражнениябытын саҕалыаххайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт. Илиибит сүүрэн иһэр киһи киэнэ курдук. Уонна турабыт. Тобукпутун үөһэ таһаарабыт. Уонна төттөрү түһэбит. Активно тыына сатыыбыт, илиибитинэн дайбыыбыт. Төбөбүтүн түһэрбэппит, сиспит көнө. Оҥордубут, атахпытын уларыттыбыт. Тобуккутун үөһэ тарда сатаан. Төһөннөн үөһэ тахсар, төһөннөн үчүгэй. Бүттүбүт. Иккис упражнение вот эмиэ аҥаар атахпытын иннигэр уурабыт. Биир атахпыт кэннигэр илиибитин тутабыт, уонна туора хардылыыбыт. Уонна илиибитинэн дайбыыбыт. Ыксаабакка оҥоробут. Манна илиибитинэн дайбыыбыт. Корпуспутун эмиэ эргитэбит. Төбөбүтүн түһэрбэппит, көнөтүк көрөбүт. Ыйааһыммытын кыратык иннигэр биэрэбит. Уонна сиспитин көнөтүк тутабыт. Бүттүбүт. Үһүс упражнение буоллаҕына, аҥаар тобукпутугар турабыт. Илиибит эмиэ оннук же балаһыанньа сылдьар. Уонна бу балаһыанньаттан көбүс күнтүк үөһэ туран кэлэбит. Илиибитин дайбыргытын умнумаҥ. Сиспитин көнтүк тутабыт. Атахпытын уларыттыбыт. Корпускутун эмиэ эргитэ сатаан маннык. Манан зарядкабыт түмүктэнэр. Ити упражнениелары күн аайы оҥордоххутуна доруобуйаҕытын олус тупсараҕыт. Баһы баларын көрсүөххэ диэри. Деди курдук, өтө хин боростуой ди киһи үөрэнэригэр олус диэн чэпчэки. Онон бу курдук биһи эһэрэрбитин оттон көрөөччүлэрбит эһиги тэҥҥэ эһэрээккини оҥорсубут буолуохтаах диэн эрэнэбит. Нэдиэлэ устата ити курдук саҥаттан саҥа сонун хэрээккэлэр эһиги үтүктэн истэххитинэ биллэн турар доруобуйаҕыт даҕаны тупсуо уонна күннээҕи настроениеҕыт сүргэҕит көтөҕүллүө диэн эрэллээхпит. Онтон билигин буоларын курдук биһиги аан дойдуттан сонун, сэргэх сонуннары эһиэхэ анаан сүүмэрдээн кэпсиибит, тэттик сонуннар. Күнү көрөрсөрбүт Шрек диэн мультиготтон көрбөтөх Джон Хергеттон ахсааннааҕа буолуо. Маныха Шрек аатырбыт мультик куоскатын дьин олоххо көрбүттэр. Куоска Писка диэн ааттаах бастаан приюттан хаһайыттар ылалларыгар куоска куттаҕас буолан төгүрүччү бу мультикка бар куоска курдук көрөр эбит. Оттон кэлин тапталга бигэнэн маннык көрөрө намырыйбыт. Онон бу мультикка били төгүрүк харахтарынан көрбүт куоскабыт дьиҥ олоххо эмиэ баар эбит. Онон куосканы таптааччылар, сөбүлээччилэр дьэһэргээбиккин буолуо. Салгыы бу курдук саҥа дьыллааҕы үчүгэй баай киһи сүргэтин көтөҕүллэр хонуннарбытын салгыыбыт. Америка холбоһуктаах штаттарыгар тиийэбит. Онуоха дьэ Санта Клаустар уонна Гринч мультигы көрбөтөх киһи суоҕа буолуо. Бу Гринчтар баһалаабыттар диэн сонун кэлэр. Санди Ривер диэн горнолыжнай базатыгар Санта Клаустар уонна Гринчтар баһалаабыттар. 200 Чэкэ үтүө санаалаах хайыһардьыттар благотворительнай аахсыйаҕа кыттыспыттар. Манна кыттарга икки условияны толоруохтаахтар эбит. Кинилэр бу взностара хүрбэ доллар уонна бу курдук таҥнан кэлиэхтээхтэр диэн. Уопсай 5000 доллар хомуллубут, мунньуллубут үп олохтоох үөрэҕирии фондатыгар бэриллибит диэн. Онон бу курдук үтүө аахсыйаҕа кыттыспыттар эбит. Билигин салгыы видеоны биэриэхпит иннигэр эһиэхэ мин кыратык ис хоһоонун тиэрдиэм. Оперный ырыһыкка көрөөччү саалаттан ыллаһын көмөлөстө. Ол туһунан билигин көрүөххэ видеоны. Ити курдук ырыаһыт Лизет Арапеза Азия толору турдаҕына кинини иһитэрэр партнера ылласпатах, онуоха хаалаттан көрөөччү бу оперный ырыаһыкка күүс кэмэ буолбут. Уол аата Лю Цинвей диэн Кытай консерваториятын устудьуона. Уол ырыаһыт Лизеттаны фанаттыыр эбит, кэнсиэр кэннэ ырыаһыт махтанан киниэхэ автограф бэлэхтээбит. Дьэ, үчүгэй буолбатах оперный ырыаһыты иһитэрэн көмөлөһөн биэрэр диэн. Ити курдук сүгүрүйэр бу ырыаһытын кытта тэҥҥэ уол ыллаһан кэбиспит. Бу курдук тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт, билигин тэттик сонуннары көрдүбүт, Һэрээккэлээтибит, аны күммүтүн былаанныырга, сөпкө аттарарга көмө буолар, биллэн турар сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ, түстүүллэрэ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр биир санаалаахтаргын кытта көрсөн сүбэлэс, барыстаах этии киириэн сөп. Ылсыбытыҥ барыта ситиһиилээх буолуоҕа, кыаххын сөпкө туһан. Олус бэлиэлээхтэр дьиэ ис-тас үлэтигэр түбүгүрүөҥ, салайар дьоҕургун туһан, барытыгар тулуурдаах буол. Игирэлэр буола турарга холкутук сыһыаннас, кыыһыран, ыгылыйан доруобуйаҕын айгыратыаххын сөп. Былааҥҥын олоххо киллэр. Рак бэлиэлээхтэр улахан мал атыылаһартан туттун, солуута суохха харчыгын бараама. Таптыыр киһигин кытта кыыһырсыма, ол оннугар туох эрэ ураты аһынан күндүлээ. Хахай бэлиэлээхтэр саҥаны сонуну көрдүүгүн, санааҕылларааргыммыккын сулустар наһаа элбэҕи толкуйдаама диэн сүбэлииллэр. Эйиэхэ чугас дьонуҥ мэлдьи күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр дьону кытта истиҥ сыһыан олохтоо, оччоҕуна үгүһү ситиһиэҥ. Болҕомтолоох буоларыҥ сыыһа-халты туттууттан көмүскүөҕэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр атыыга-тутууга табыгаһа суох күн, ол эрээри харчыга сыһыаннаах этиилэри үчүгэйдик үөрэт, бары ыстаныаххын сөп. Сэргэх сонун бу күн сүргэҕин көтөҕүө. Скорпион бэлиэлээхтэр искэр тута сылдьар хом санааҥ сүгүннээбэт, барытыгар холкутук сыһыаннас. Эйигин сөбүлээбэт дьон баар, ол эн майгыгыттан буолуон сөп. Санаа оно баттыырыттан аралдьыйыаххын наада. Охчут бэлиэлээхтэр айаҥҥа турунарга үчүгэй күн, былааныҥ соһуччулар ыйыаҕа, өр илдьэ сылдьыбыт ыраҥ туолуоҕа. Тус санааҕын көмүскүүргэ бэлэм буол. Чубуку бэлиэлээхтэр олоххор истиҥ кэпсэтии тиийбэтиттэн санаарҕыыгын, харса суох иннин диэки айаннаа, аһыыр аскын көрүнүөххүн наада. Көрүлгэн бэлиэлээхтэр бэйэҕин көрүн, онтон эн олус дуоһуйуоҥ. Дьон сабыдыалыгар киириэххин сөп, онон кытаанах, бэйэҥ санааҕын этэр уонна ону тутуһар буоларыҥ ордук. Балыктар күүстээх үлэ күүтэр, эппит тылгар тура сатаа, бартын үчүгэйдик толкуйдаан дьаһаннаххына, күнүҥ табыллыаҕа. Бу сүбэлэр оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги олоххутугар, билиҥҥи балаһыанньаҕытыгар сөп түбэһэр буоллаҕына, бу сүбэлэринэн аттарыҥҥыт күҥҥүтүгэр кыайыылаах, хотуулаах буолан таххыт. Күҥҥүт үтүө түбүктээх таһаарыылаах буоларгар баҕарабыт. Билигин аны дьиэ хаһаайыттарыгар даҕаны дьэ кимиэхэ баҕар туһалаах, көмөлөөх буолуоҕа. Сарсыарда тугу астыыбытый, тугу иһиибитий иҥэмтэлээх, битэмииннээх сарсыардааҥы амтан рубриканы көрөбүт. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрүөм банановай алаадьы. Биһиэхэ наада банан, бурдук, сымыыт, саахар, туус масарыыта, ванилин уонна разрыхлитель. Банаммытын ыраастыыбыт. Оны биткенен инчиртебит. Инжирпиппитин кэннэ сымыыппытын ылабыт. Банааммытыгар эбэбит. Маны биир маасса буолуор дылы мэһийэбит үчүгэйдик. Ол кэннэ туус эбэбит. По вкусу. Вкусу уонна биир столовой ложку сахар. Онно эмиэ буккуйабыт. Ол кэнниттэн ванилин ылабыт. Онно бурдуктаах разрыхлитель буккуйабыт. Кеннерин. Ол кэннэ тохпутурбутабыт. Бу тестэбит консистенцията арыыча хойуу буолуохтаах, алаадьы кэннинээҕэр, боростуой алаадьы кэннинээҕэр. Маннык консистенция сөп. Элбэх арыы наадата суох. Биирдэ хабаан баран сөп буолуохха сөп. Мына сковородкабыт ылыйда даҕаны уже хайаан барабыт. Алаадьыбытын кутабыт. Тестэбит хойутун иһин бу кыра-кыралаан куттубут. Кинилэр билин воздушный буолаллар ол иһин. Бу панкейктар туу бардын кытта бассаллар. Шоколады кытта бу мин түөртүбэр повидло. Бу курдук түргэнник панкейк астанан минньиэстик аһаан. Эди курдук Уруйдан Сидоров күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэнэн хассыарда киһи бу маннык аһамиас диэн эбит. Минньигэстик, тотоойутук ассыырга амтан рубрика эһиэхэ көмө буолуо диэн эрэллээхпит. Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ, бүгүн биһиги Арассыыйаҕа Аҕа дойду бу дьоруойдарын күннэрин бэлиэтиир ытык күммүт буолар. Онуоха бу историяны сэгэтэн кэпсээтэххэ. 2007 сыллаахха тохсунньу хүрбэ алтыс күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин бу күн ахсынньы тохсус күнүгэр бэлиэтииргэ ыйаахха илии баттаабыта. Бу күҥҥэ анаан Сэбиэскэй Союз Россия дьоруойдарын чиэстииллэр, кылаастарга аналлаах тустаах кылаас чаастара буолаллар. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар бу бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ тирэҕирэн биһиги Россияҕа көхтөөхтүк хайдан иһэр биир улахан хамсааһын Кыайыы волонтердара диэн бу кыттыылаахтара бүгүн кэлэн ирэ-хоро бу туһунан кэпсиэхтэрэ. Биһиэхэ эдэр уолаттар киирэн кэллилэр. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет пединститут устудьуона, гражданскай патриотическай иитии киинин салайааччыта, Кыайыы волонтера Уххан Андреев. Ону тэҥэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун устудьуона, Кыайыы волонтера Дьулусхан Павлов ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сардан уолаттар, оттон бүгүҥҥү бу бэлиэ күҥҥэ даҕаны сигэнэн уонна бу волонтеры победы диэн дии Кыайыы волонтердара хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлииллэрий, эһи тус бэйэҕит туох санааттан бу хамсааһыҥҥа киирбиккитий? Хайдах үлэлиһи Уххан ыйтаалык. Кыйы волонтердара 2016 сылтан манна куоракка бааллар. Там мин бэйэм 2019 сылга киирбитим. Бастыы курска сылтан Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка туттарсар бар. Онно онно даже то отчизна диэни кытта билсибитим. Региональный координатор оттон Петров Алгыс Прокопьевич буолар. Кини мин иннибинэ өссө то председателлии сылдьыбыта отчизнаҕа. Онтон оннук доҕордоһон хайаан тапсан тон эмиэ волонтеры победы эмиэ киирсэбин диэммин тон хайаабытым. Туох анааттан бу Туох анааттан диэтэххинэ оттон киһи биир дьарыктаах буолуохтаах биир туох эрэ маннык туһа оҥорор дьарыктаах буолуохтаах диэн анааттан. Хөп, уонна бу Дьулусхан этиитиэххэ, эн холобур хаһааҥҥыттан киирэҥҥин? Мен буоллаҕына бу муус устар сүрбэ күнүгэр олох бу күн бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Ыстаапка киирэммин бу уһуруттара турарбын. Бэйэм бу хамсааһыҥҥа киирбитим диэн дойдум бу бэтэрээннэрбит туохтарын үйэтитии туһугар үлэлиэхпин баҕарар этим. Ол баҕа санааттан киирбитим диэн. Онно ол курдук киирэммин бу ыам ыйыттан хаҕалаан бу кыайыы волонтердар буоллаҕына бэйэлэрин уже суохтарыгар тэрээһиннэригэр буола көхтөөх кыттыбыппыт. Ол курдук «Поем двором» диэн акцияларга бүтүн Россиятааҕы акцияларынан. Хөп, уонна бу ахсынньыга ити ахсынньы үһүс күнүгэр бэлиэ күннээхпит, күн бүгүн оттон бу Россия дьоруойдарын күнэ бэлиэтинэр диэтибит, ахсынньы тохсус күнүгэр, маныха ахсынньы үһүс күнүгэр бу кыайар күннэгэр буолбакка, эһиги усанан хайдах аттарын үлэлиги тэрээһиннэри? Сыаллаах, соруктаах. Тон тэрээһиннэрбит в основном тон туохтук ааһаллар, уроктар, памятные даты индия курдук ааһаллар. Ол үрдүнэн тон оннук маннык квиз оонньуулар, викториналар иһин курдук буолаллар. Тон бу боһотурутаата ааспыт ахсынньы үһүс күнүн этэр буоллаххына, то бастатан туран тон Министерство молодежи көмөтүнэн то ыппыппыт викторина ыппыппыт День неизвестного солдата диэн. Ол үрдүнэн өссө оскуолаларга үөрэнээччилэригэр открытый тон аһаҕас уроктары ыыппыппыт. Аһаҕас урок ыытарга көмөлөспүппүт. Шагнувшая бессмертие диэн Зоя Космодемьянская олоҕун туһунан. Ол үрдүнэн оттон уонна Республиканская акция хылайы ыытабыт Якутия в годы Великой Отечественной войны диэн. Тон ол онно примерно тон хабаатынан көрдөххүнэ икки иин тыһыынча курдук киһи кытынна. Элбэҕэ битти. Билигин бу кыйы волонтердаргар төһө элбэххитий, кимнээх хайдах суруттаран киирэллэрий бу үчүгэйдик дьулусхан суруттара турарбын бу курдук өйдүүбүн диирде аха. Олоһун диэн боростой. Интернет ситимигэр буоллаҕына сайтпыт сайтаахпыт волонтерпобеды.ру ол онно киирэммит буоллаҕына ким баҕалаах регистрация аһар уонна онтон ыла бу манна региональный координатордар уже биһиэхэ бэйэбитигэр таххаллар. Оннуттан бу ухаҥ курдук эбихун баарабын бу биһиги ветераннарбытыгар буоллаҕына хас сырай буоллаҕына адресная помощь ыытабыт тохтоло суох бу бу туох ыарахан ыарыы кэмигэр. Ол курдук хас биирдии бэтэрээн билэр куоракка баар бэтэрээннэргэ прикрепленный волонтердар бааллар. Олору кытта связка наада тутабыт. Тоҕо эрэ көмө продукта, эмп наада буоллаҕына, сразу көмөҕө тиийэбит. Ол курдук бэтэрээннэрбитин кытта маннык кэпсэтэбит төлөпүөн нөҥүө. Оттон бу хомойуох иһин ковид түгэнэ буолан бу хатан тэйиччи бэйэ хайдах даҕаны бэйэ-бэйэтин көрсүбэппит, дьиэлэригэр киирбэппит, көҥүлэммэт. Ол курдук бу бүгүн буоллаҕына Молодая гвардия Единой России молодежный крылотун кытта туох ытыктаахпыт, акциябытын ыытабыт. Бүгүн буоллаҕына ветераннарбытыгар тиэмин аҕарда тыллар этэбит уонна кыракый сэмэй бэлэх биэрэбит. Ол курдук буоллаҕына оскуола оҕолоро булаттыы буола турар акция «Письмо ветерану» диэн. Онно хомуйаммыт ол бүгүн оҕолор бүгүн туохтарбытынан ветераннарбытыгар үчүгэй байтык угаммыт, туохха тиэрдээри гынабыт ол оҕолор бэйэлэрин баҕа санааларын. Махтал тылларын диэн курдук. Оскуола үөрэнээччилэрин оҕолорун кытары эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэр курдук болар буллахха дии кинилэргэ эмиэ өйдөтүү даҕаны уонна Адарман сибээс олохтооһун. Патриотизмҥа иитии. Патриотизм диэбиккэ дылы патриот бүгүҥҥү күн ыччатын патриота диэн хайдах буолуохтаайы? Эбэҕитин патриот дии санаатта. Патриот уна хайдах буолуохтаайы уххан? Онтон мин санаабартан дьиҥ патриоттан олохтон идеалистическай туох диэниҥин, онтон бэйэбин оттон улахан аҥарыарча патриот дии сананабын. Толору да буолбатар. Ода патриот диэн киһи Патриот диэн оттон дойдутун таптыыр, төрөөбүт сирин ту бүтүн Россия государствотын эрэ буолбатартан төрөөбүт дойдутун, дьиэтин-уотун, дьонун эргэтин уонна убаастабыллык сыһыаннаһар атын дойдуларга диэн. Сөп. Самый хөп. Түмэн алар булаттан патриот диэн булаттан дойду дойду бэйэ дойдутун таптаан бу дойдутун хайдарын үүнэрин туһугар үлэлэһэр дьон диэн ол курдук мин бүтүн Россия үрдүнэн онно бу республикабыт була мин ханабар өрүн олтабыт республика сайдарын туһугар диэн. Дебет махтал уолаттар бүгүн кэлиҥҥит бу эһиги кыйы волонтердара диэн бу хамсааһыҥҥыт туһунан кэпсээбиккитэр биллэн турар сүрэх баҕатынан киирэҥҥит ылсаҥҥыт бу аҕам астаах дьоммутугар биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһө сылдьаргытыгар биллэн турар хайҕабыллаах дьыала. Оннук дойдуларгар бэриниилээх бу курдук үтүө санаалаах ыччаттарга эһиэхэ махтанабыт уонна өссө даҕаны кэккэҕит хаҥыы турарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Кыайыы волонтердара диэн оттон үгүскүт араадьыйаннан, телевидениеннэн көрөргүт истэргэ буолуо. Маныхаттан бүгүн эһиги биһи биэрэбитигэр бу кыттыылаахтары кытта бүгүн кэпсэтиини иһиттигит. Күн бэҕэһээ биһиги бастыҥ медик волонтердары кытары кэпсэппиппит, онтон бүгүн бу Кыайыы волонтердары ыалдьыттаатылар. Онон бу курдук үтүө санаалаах ыччат өссө даҕаны элбэхтэр уонна үксүү тураллар билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биэриит бастакы түһүмэҕэ диэххэ дуу, чааспыт аҥара буолла. Хас эрдэттэн биһини сэргээн көрөргүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Дорооболорун бүгүн Күөрдэмнээҕи народнай театр Сунтаарга айаннаата диэн көрөөччүбүт суруйар. Алыптаах мааска диэн республикатааҕы күрэххэ баҕарабыт көнө, суолу, илии тутуурдаах, өттүк харалаах, тойук алгыстаах, аха ыалдьыттаан кэлээриҥ дииллэр. Күөрдэмтэн тупсуун уола Саян кыах суруйбут. Деди курдук эһиги хонуҥутун үллэстиҥ бар дьоммут. Баҕар бу курдук народный театргыт ханнар айыҥҥа туруммута буолуо, эбэтэр улуускутугар нэһилиэккитигэр бүгүн тугу эмит бэлиэ тэрээһин буолара буолуо, онтон хаартыскалаах үллэһиннэххитинэ туот таатта үчүгэй буолуоҕа. Байаҕантай нэһилиэгэ үс геройдаах гражданскай сэрии геройа Егоров, Аҕа дойду сэриитин геройа Лонгинов уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар үлэ геройун Готовцев Михаил Николаевиһы геройдар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Билигин даҕаны үлэлии-хамсыы, сүүрэ-көтө сылдьарыттан киэн туттабыт. Тандаттан олорор түөлбэҥ олохтоохторо илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар бүгүн саха телевидениетигэр эһиги сөбүлүүр биэриилэргит баар буолуохтара саҥа күн таһаарыытын кэнниттэн саха хатаабата хуох онтон 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии барыаҕа. Бүгүн эйгэ биэриигэ чөл олохтоох спорду өрө туппут олохторун суолдьут оҥостубут ыаллар ыалдьыттыахтара. Биэрии ыытааччылара Сардаан Александр Лукиннар кинилэри кытта доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ дьарыктаныы, оҕону эрчийии туһунан дьиэ кэргэҥҥэ спорт, онтон даҕаны атын тиэмэлэринэн бүгүн кэпсэтиэхтэрэ. Эйгэ биэрии бүгүн дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах, ону 12 час 15 мүтэҕэ көрөргүтүгэр. Биһиги биэриилэрбитин күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ, тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥы республика сонуннара. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студия Павел Никифоров үлэлиибин. Россия бырабыыталыстыбата уһуйааннар иһинэн дьааһыла группатын тэрийиигэ эбии 917 мөлүйүөнтэн тахса үбү сэттэ субъект иһинэн тыырда. Дьаһалга председатель Михаил Мишустин илиитин баттаата. Ол үбү быйылгы сылга Саха сиригэр, Башкортостаҥҥа, Удмуртияҕа, Чечняҕа уонна Оренбургскай, Челябинскай, Тюменскай уобаластарга ыытыахтара. Ол түмүгэр эбии көмө быһыытынан регионнарга балтараатыттан үстэригэр диэри саастаах 1259 сылдьар дьааһыла группалара тэриллиэхтэрэ. Маныаха саҥа уларыйыынан быйылгы сылга Саха сирэ барыта 1 миллиард 200 мөлүйүөн солкуобай ылла. Кэлэр нэдиэлэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэн судаарыстыбаны мунньаҕар туһулаан этиитин оҥоруоҕа. Онно кини бу ааһан эрэр сыл түмүктэрин кэпсиэҕэ уонна үүнэр сыл соруктарын туһаайыаҕа. Санаттахха, быйылгы сыл республикаҕа Ил Дарханынан доруобуйа сылынан биллэриллибитэ. Онон быйыл сүрүн болҕомто аҥардастыы доруобуйаны эрэ тупсарыыга, эмтэниигэ буолбакка, балыыһаны эрэ тутуунан муҥурдаммакка, уопсайынан бар дьон бэйэ доруобуйатыгар сыһыана уларыйарыгар олоҕурбута. Маныаха туран Саха сиригэр быйыл балыыһаҕа сытар куойка миэстэ уопсай ахсаанын сэттэ төгүл элбэттибит, коронавируһам тииргэ саҥа таһымҥа таҕыстыбыт, Уһук Илин региоҥҥа өтөрүнэн көстүбэтэх саҥа оборудованиены атыыластыбыт уонна да атын ситиһии баар. Ону барытын уонна кэлэр 2022 сыл соруктарын Ил Дархан бэйэтэ сиһилии туһаайыытыгар быһаарыаҕа. Быһа эфир республикаҕа баһылыгын социальнай ситимнэрин сирэйдэригэр уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Якутия 24 ханаалларга уонна Тэтим радиоҕа тахсыаҕа. Бүлүү улууһугар социальнай хайысхалаах тэрилтэлэр Россия пенсияҕа пуондатын Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Ол сүнньүнэн көрсүһүүгэ 2022 сылга социальнай сокуоҥҥа киирэр кэккэ уларыйыылары, пенсияҕа социальнай хааччыйыы ситимигэр киирэр саҥа ньымаларын уонна ол ньымаларынан хайдах тэрийии ньымалары хайдах тэрийии туһунан кэпсэтии буолла. Тохсунньуттан биһиги страховой пенсиялары индексациялыырга бэлэммит. 5,9% үрдүөхтээх. Ити индексация кээмэйэ баҕар кэлин чуолкайданан туруоҕа. Уоннуттан муус устартан буоларын курдук биһиги социальнай пенсиялары барыларын эмиэ барыллаан сэттэ ыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыаҥҥа үрдэтиэхтээхпит. Ону таһынан олунньу ыйтан туох баар ыйдааҕы хаччынан төлөбүрдэр ЕДВ-быт эмиэ индексацияланыахтаах. Онон 2022 сыллаахха былааннаммыт уонна сокуонунан олохтоммут пенсия уонна социальнай төлөбүрдэр үрдэтиилэрин оҥорууга биһиги бэлэммит диэххэ наада. Саха Республикатын норуоттарын тохсус төгүлүн ыытыллар оонньуулара 2027 сылга Ньурба улууһугар буолуохтара. Оннук быһаарыыны спорка уонна физическэй культураҕа министиэристибэ коллегията мунньаҕар куоластааһын түмүгүнэн ылыннылар. Сүүмэрдээһиҥҥэ куолас ылыыга барыта алта улуус кытынна Алдан, Кэбээйи, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас уонна Ньурба улуустара. Маныаха инники күөҥҥэ икки улуус таҕыста. Ньурба улууһа коллега 11 куолаһынан хотто, ол кэннэ Алдан 10 куолаһынан хаалла. Кэнники кэмнэргэ биһиги нэһилиэктэрбитигэр, Ньурба куоратыгар уонна спорт сайдыытыгар, массовай спорка, социальнай объектары, спортивнай тутуулары биһиги уже саҕалаатыбыт, бэйэбит үппүтүнэн. Онтон эһиги сылтан Айсен Сергеевич оттон көҕүлээһинэн республика бюджеттан улахан 3 тыһыынча киһи олорор легкоатлетическай манежка стадион уонна кэлэр кэккэ сылларга биһиги улахан бу физкультурно-оздоровительный комплекс бассейннаах федеральная программа киллэттэрэн республиканы түллэһэммит онно туттарыахтаахпыт диэн былааҥҥа бар. Онон мин бүгүн ньурбалары эрэ буолбакка спорду таптааччылары 2025 сылга биһиги ньурбалар өр кэтэспит бу улахан спортивный бырааһынньык сөптөөхтүк диэн эрэллээхпин. Манан сонуннары түмүктүүбүн, киэһэ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннары көрөн истэн астыбыт. Бүгүн неделебит күнэ номно чэппиэр буолла, суббота күммүт буолара чугаһаата, онтон суббота күнү үгүс саха ыала, саха телевидениетын көрөөччүтэ кэтэһэр буолуохтаах Үҥкүүлээ бырайыагы. Хас биирдии паараҕа эһиги бу кинилэр үҥкүүлүү эрэ сылдьар түгэннэригэр куоласкытын биэриэххитин сөп. Биирдии киһи бэйэтэ биллэн турар сөбүлүүр пааралаах буолар, онтон бүгүн биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова кини Эдуард Жирковы кытары хайдах бэлэмнэнэ үҥкүүлүү сылдьалларын билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Икки сезонун саха телевидениетыгар Үҥкүүлээ бырайыагы кытта көрөөччүлэр тэҥҥэ үҥкүүлэһэллэр. Бастакы сезоҥҥа ансамбллары көрбүт эбит буоллахпытына, быйыл бэйэлэрин эйгэлэригэр биллэр көстөр дьон үҥкүүгэ уһуйааччылары кытта паараларга арахсан күрэхтэһэллэр. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ыытааччыта Карина Семенова уонна Үҥкүү национальнай театрын артыыһа Эдуард Жирков биир бастыҥ пааралар. Бырайыак өссө саас буолуохтааҕын кэккэ биричиинэнэн көһөрбүттэр. Мин оччолорго паарам ким этэ? Сахая булбута аан бастаан. Эстрада бар дии. Ону уже биһи репетициябытын хагалааппыт диэн залга уже. А, да. Туох күлэхтэр, северный күлэхтэр Өссө дии. Антон ол кэнтэн, короче, ти пандемияны сибээстээн буолбат диэбиттэр буолаат. Онтон ыҥырбыттара күһүн, сөбүлээн диэбиттэр, ону раз сөбүлэспитим. Онтон бастакы паарам ким этэ? Ильяна Павлова. Олоҥхо театр этэ. Онтон ол тугум партнершым аккаастаата. Онтон иккис паарам ким? Айтако диэн эмэ. Константинова Айта. Ага. Киниме аккаастаабыта. Онтон кэнники Эдуард эрэлин сүтэрбит үһү. Онтон уже ханна кыттар анам чалбыта. Себе парам мол, чэ, ладно диибут. Онтон жаровна ти туху быта ди съемка. Костюмнян күләппит эй то. Шапкаҕа. Шапкаҕа. Ол онда жа болун болун нинне 2 час инне эрибиттере ана, короче. Пара булдубут. Карина. Карина диэн кыыс айаха эрийэҕэ диэн. Оны мин эрийбитим. Хас эфир ахсын күрэх быраабылатынан биир пара бырайыактан туоруур. Дьүүллүүр сүбэ солбуллубат составыгар Россия үтүөлээх артыыһа Дмитрий Артемьев уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Изабелла Егорова сыаналыыллар. Өссө иккис тымбе. Хоро хардыгар холбур Карина жюри туохара диэтэҕинэ, дьүүллүүр сүбэ туохара диэтэҕинэ эн былааны хире холору тута хаалар. Кыһырабын. Туох тиигини холбур журдулар. Ада мин кыһырам, кыһырам да, уопсайынан бу кэнники кэмҥэ тугопсайынан бу ый устата олоҕум барыта бу проект тула эргиэр диэтэхпинэ сыспатын буола һэ параската тойдакка. Бири ылыстын даан хадыр эппинен хамынан, эбинен санаабынан ылсабын. Ол иһин хадыр бири багар чугастык ылнарым боло. Хин кааллаатыбын, кааллаатыбын хэп. Онон тукаган кэлэн бири хим бир это хим бир хайда хара инде докторна хин хайыбына ханархан лабын басты кемге бастыкы агая хакүндә тол кентен дүүбүн тыгыжы гыннык халгүле хехпин нана диэн. Хас суббота ахсын көрөөччүлэр уонна дьүүллүүр сүбэ кыттааччылар үүнэн сайдан иһэллэрин биэри ахсын бэлиэтии көрөбүт уонна тэҥҥэ куоластыыбыт. Ол эрээри Каринаны үҥкүүһүт диэн кыттааччылар да, көрөөччүлэр да сүөргүлүү саҥараллара баар суол. Бастаан хаячым, тоҕон иттиханылары инден санаам оонньооччу хэ, бұны скриншоттааччы, мин се тоҕо мынык, мин манык тиэттэр индиочу хэ, ол гынан баран хэ. Тоха, бире бире профессионал, бире бу үөрэҕэ хоохтон. Киһи буоллаҕа дии. Аха, үҥкүүһүт үөрэҕэ суох киһи буоллаҕа дии. Ону ханаан да көрдөххө, мин хаһан даҕаны оннук үөрэҕэ ааспатах, хаһан даҕаны үлэ станокка турбатах ин киһи буоллаҕым дии. Станок диэн бэйэтэ дьахайдаах ыарахан хассыата киһээҥҥэ диэн туруохтарын наада. Сыалай улахан үлэ дии саныыбын. Ону ол аҕыйахта мин ким эрэ дьарыктаатым. Фитнес диэн өссө олох туспа атын хайысха буолар һэ. Ону ким эрэ туспа, атамны ким эрэ оннук дьарыктаатым да тута мин үҥкүүһүт буолабын диэн ити сыыһа дии саныым. Тойдахха ити үҥкүүһүттэр үлэлэрин обесценивание диye курдук буоландаххар. Дьон үҥкүүһүт буолаары һэв, сыалай туох бар, бири сыалай үөрэҕэ ааһар, үөрэнэр, үлэлиир буолаа дии. Вот. Эдуард, Карина хайдах хайдах иккинен үҥкүүлүүрүй? Төһө тылгын истэри атаахтыыр дуо биитэр холобура эйнээх шутоҕус үҥкүүлүүр? Карина истигэн истигэн үөрэнээччи дьаханы. Били наарымнык эттэхпинэ барытын оҥорор, хатаабатаҕын олох ньирбиннии химир олох ньирбиннии ньирбиннии олох оҥорор до конца диир. Күн-түүн бэлэмнэнии күүскэ барар, онтон биһиги бу субуотаҕа үҥкүүлээ бырайыак бэһис таһаарыытын көрүөхпүт. Сөбүлүүр паараҕытыгар күндү көрөөччүлэр үҥкүү кэмигэр куоластыаххытын сөп. Хас биирдии киирбит куолас биэрии түмүгэр быһаарыылаах буолуоҕа. Биэрии быһа эфиргэ Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ сэттэ чааска буолар. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев. Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук Карина Попова, оннуттан кини бу партнера хайдах курдук Карина Семенова. Карина Семенова үрдэле ханаан кэллим. Карина Семенова оннуттан кини ити партнера хайдах курдук чилеллерин туһунан бүгүн биһиги көрөн истэн аастыбыт. Биллэн турар, бу биэрии кэмигэр куоластыргытын көрөштөрбүт умнумаҥ. Оттон «Женский голос Арктики» диэн күрэс туһунан биһиги элбэхтэ кэпсээбиппит, сырдаппыппыт. Онуоха Арассыыйа араас регионнарыттан сүүстэн тахса сайаапка киирбититтэн араас түһүмэхтэр кэннэ аҕыс кэрэ аҥаар финалга ааһан бастыҥнар ааттаннылар. Бастыҥнар кыайыылаах биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит бу тэрээһин хайдах ыытыллыбытын, итиэннэ биһиги дьолбутугар бу улахан бүтүн Россиятааҕы ди дойдулар икки ардыларынааҕы конкурспут кыайыылааҕа бүгүн студиябытыгар бар «Женский голос Арктики» күрэс кыайыылааҕа бэҥки тылын учуутала Констанция Петрова үтүө сырда. Уонна Саха сирин норуоттарын музыкатын фольклорун түмэлин методиһа Туяра Макарова үтүө сырда. Үтүө сырданан Констанцияттан хагалыкка басатын туран эҕэрдэлиибит, оннотон бу курдук кыайыга эрэллээх этиҥ дуу, бэйэҥ тускунан кэпсээ, хайдах кытынныгыный? Махтал аха. Мин булаана Өлүөхпүн улуустаһан дьабын, тээн дьэндэремниттен, онно буолана эбэҥкилэ олороллор. Онно буолан манна СВФУга бүтэрбитим үөрэхпин. Онно учитель эбэҥкийского языка буолбутум. Манна куоракка үлэлиибин. Оту тахса школа үлэлиибин. Онтон бу күрэҕэ буолан оттон музей музыка фольклора Любовь Помогаева үлэлиир. Ону кинимиэхэ хоруйбута. Мана кыттыахтан хэптэй диэбитэ. Ону кытыннаҕым де. Ону интэриэһинэй баайыта маннык сюжет оҥоруохтаах видеонан хэп бэйэн тускунан кэпсиэх. Тоҕо именно эн кыттаҕын диэн. Ол көрдөрө Сюжет оҥороммун бэйэм маннык монтировкалааммын түргэн түргэнник ыытан биспитим. Бэйэм туспунан, бэйэм олохпунан хайдах тылбын хайыннарбын иин диэн курдук. Туох ханнык түһүмэхтэр аастыгыны төһө уустуктардаах этэй баҕар сөбүлэһэн бараҥҥын оо Кэмсимит иин түгэнин баар этэ дуу. Ханнык киирэн хааллыбытый диэбит. Маннык диэн этэ амастан чэ кыттыахха диэн этэ просто. Кыттыахха бэйэбин көрдөрүөххэ бар кыайым тукай батахпына кыайым. Просто бэйэбин көрдөрүөхпүн аны бэйэм норуоппун диэммин. Оны бэйэм тылбын аам главный ол буллаҕа тылбын көрдөрүөхпүн аны диэн. Онтон эппиттере эн туохха бардын диэн таҕыстын диэтилэр. Отборга киирдин диэтилэр. Очно кэлэҥҥин туох интервью берэн диэбиттэр. Оны соһойбутум аҕай оттон. Онно кэлэммин интервью бердэҕим дьэ. Бу таҥаскын, хапкын, киэргэлгин, симэххин көрдөххө элбэх быһылаахта. Итиннэ атын бу манна эмиэ атын кэтэн олороҕун. Онтон мамам мастерица Лена Алексеевна. Кини буолан эмиэ көмөлөһөр, онно бартын мамам тигэн биэрэр, барытын хайыр. Онтон буолан ДК Кулаковского манна ассоциация Венков бар куоракка. Олор эмиэ көмөлөһөллөр аҕай. Таҥаспынан, иин деп самынан. Хөп, аны Туяра Макарова тэрээһими туһунан сиһили кэпсээн тиэрдилэр. Дьэ, бу улахан тэрээһиммит биһиэнэ ахсынньы ый сэттэ күнүгэр Россия моя история историческай парканы кыттары кун Российский этнографический музей мраморнай саалатыгар быһа эфиргэ холбонон, медиамост оҥорон, туох баар кыттыылаахтарбытын, туох баар дьүүллүүр сүбэбитин, туох баар тэрийэр бөлөхпүтүн уонна спонсордарбытын ыҥыран, наһаа үчүгэйдик, үрдүк таһымнаахтык түмүктээтибит диэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, Санкт-Петербургтан Кунсткамера директора, биһиги дьүүллүүр сүбэбит бэрэссэдээтэлэ Андрей Головнев түмүк тыл этэн, биһиги бу Констанциябытын туох баар дьүүллүүр сүбэ биир түмүккэ кэлэн, хаамай үрдүк балга сыаналаан, бастакы миэстэ оҥордулар. Оттон иккис миэстэ буолла эмиэ Саха сирин кыттыылааҕа Надежда Варламова. Кини музыкальный училище, музыкальный колледж преподавателя. Онно үһүс миэстэ биһиэхэ Ямало-Ненецкай округтан Янда Яска диэн кыыс кыайыылаах таҕыста. Бу уопсайынан тэрээһиммитин иилээн саҕалаан ыыттылар Дора Борисовна Балданова, Республикатааҕы культура сайдыытын фондатын директора, уонна Владислав Валерьевич Левочкин, Саха Республикатын культура уонна духовнай сайдыы министрин солбуйааччы. Бу медиа мостпутугар бары холбонон, туох бар кыргыттарбытын барытын Санкт-Петербургтан кыттыбыт кыргыттарбытын Санкт-Петербургка көрөн, оттон бу Дьокуускайга бар кыргыттарбытын эмиэ барытын ыҥыртаан, бу маннык ыллатан, туойан, үөрэн-көтөн түмүктээтибит. Чүлі тэрээһинтэн видеолары түгэннэри көрдөр олоробут. Констанция диэхэ түҥнүөххэ, инникитин эн хайдах дьылҕалаанын диэхэ бу күрэс кыйан бараҥын. Киинэ усталлар диэн бар эт. Аха, документальный киинэ усталлар эбит чөчө туһунан, именно хотугу чөчө туһунан диэбит курдук. Ото долгуйабын кэтэһэбин, дойдугар тиийиэхпит диэбиттэрэ, маабын хэреппитим, ийэбин хэреппитим, аҕабын хэреппитим, дэ билэмнэнэбит диэбитим, күстээхтик отто билэмнэнэбит. Ото бу эбэҥки тылын туһунан эн эмиэтон биир сүрүн сыалын соругун болар боллади бу төрүт тылы тарҕаты, төрүт үгэстэри үйэтити диэн хадары сыаллаах хоруктаах проект болар боллади. Мин болаана маам бэйэтэ шутал эбэҥки тылы. Оны кинеме батаммын эме шутал боллаам ди. Оны болаана хаамы главное билигин тылбы сүтэн эрэр. Ол тылбытын боллаана мин дьиэбэр сайыннарабын. Оҕобун, оҕолорбун эбэҥки тылга үөрэтэбин, дьиэбитэр хаҥарабыт. Улахан ону он састаах уже кинеме почти уже хаҥарар свободно. Кыра оҕолорбун кыра дактартан үөрэтэбин. Семьятын тахыхтаах дьаһанын. Дьиэ кэргэнтэн дьэ. Ототи дойдубар төннөбө барабыт тиэтинде, аха дойдугар билигин оттон оскуолаға үйренәчилер ден бәйін қолыбыра тус бәйін етеннек төрүт тылгын таргата хажар боллаан де, бирге алтыхар бир дойдулаахтарын қайдақтар рыхтыл көскө. Аха, мен древнер болана басты класстын үйренлер тылы. Онно болана, конечно, ая оға билер, грамматикатын бартын билелер теориятын. Но билиңе оғолар, конечно же, унчалы хаңаралар, или хақалы хаңаралар болла. Но тылбыт бир бар. Это бу женский голос Арктики диэн биһиги күрэспит уопсайынан бастакы речаха диэхханада улахан всероссийскай международный проект. Бу улахан хаамай түмүгэ чыпчаала буолар Арктика дьахтарын туһунан киинэ устааһына. Бу киинэни «Увидеть море» диэн Санкт-Петербургтааҕы киинэ студията уонна Ленфильм киинэ студията усталлар. Ол кинилэри биһиги Дьокуускайга кэлэр сылга кэтэһэбит. Хөп, оттон холобура бу аатыгар даҕаны баҕар үгүс болуду женский голос Арктики ырыа конкурха дейин диир дьоннор баалар болуду. Үксэ инне диэн ыйыталлар, оны били бастаан эмиэ биһиги бу тэрийээччилэр бу конкурспутун рекламалаан барларыгар ыытарбытыгар биһи ыллыыбыт да диэн ыйыталлар, туох бар кыттааччыларбыт, аны хуох эһиги бэйэҕит мнениеҕытын, бэйэҕит санааҕытын, ис санааҕытын бу Арктикаҕа туох ыарахаттар баалларын туһунан кэпсиэххитин наада диэн это сүрүн сыала. Ону то бу биһиги кыргыттарбыт кэпсээн, бу Констанция ханаатын бары истеннер, туох бар Финляндияттан, Россия туох бар наукатын, культуратын үрдүк деятельлere бары биир ханаага кэлэннер бу Констанцияны талан Констанция бут кыйылаах болан олорор, ото ол курдук Констанцияны эрэ буолбакка атын кыргыттар эмиэ усталлар, ото онон улахан проектпыт киинэтин кэтэһэбит. Кыайыылаах Констанцияттан өссө ыйыталаһыахха, бу уопсайынан күрэс кыайыы кэнниттэн туох санаа үөскээтэний, бу конкурска кыттыбытыҥ эйиэхэ тугу биэрдэний уонна ити тэҥҥэ кыттыбыт кыргыттаргын кытары ким эмит ордук чорботон бэлиэтээн көрдүн ду? Туох ханнык иэйиилэр саба кустулар? Маннык соһуччу, конечно, болар буолаа дии барта. Оны баны ох нунчалай таханезра үлэм бара турар диэн. Бу барта үлэ тоҕун ситиһиитэ болар буоллаҕа диэн. Олин буона киһи мин бэйэм эбэҥкин ороппун главное көрдөрүөхпүн наада, онон тылбын сайыннарыахпын наада, ол бар хаамиту. Но кыргыттары көрөммүн наһаа үөрдүм, сөхтүм. Мин кинигэ хоотохпуна хадыр бэйэм манна кыра дьаһанаабытым. Аһоо бати чукчаанка кыһы хөбүлүү көрбүтүм. Просто шүдүк ыллыр, горловой ырыннан. Онотон түмүккэ биллэн турар махтал тыллары этэргэ булуй тэрээһин жүдүг аспытыгар багар бу Констанция ехады боллун бу тэрийээчилэр да түттэн. Биһиги то тэрийээчилэр өттүлэриттэн аан бастатан туран биһиги бу кыттыбыт сүүстэн тахха кыргыттарбытыгар, кэрэҥ ардарбытыгар махтаны этибит. Кинилэр бар буоланнар бу проект наһаа үчүгэйдик күрэс наһаа үчүгэйдик буолан түмүктэннэ. Бу кыргыттарбыт бары даҕаны наһаа талааннаах, наһаа үчүгэй ис туһалаах, ис санаалаах бэйэлэрэ туспа көрүүлээх куолар этилэр. Бу уонна бэйэбит эмиэ тэрийээччилэр ааттарыттан спонсордарбытыгар улаханнык махтаны этибит. Ол курдук бу Констанциябыт киинэҕэ эрэ уһуллубакка кини Санкт-Петербургка тур кыайда. Тур основа диэн Санкт-Петербургтааҕы агентствоттан. Ону бу тур основа билет эрэ буолбакка уопсайынан биир нэдиэлэҕэ Санкт-Петербургка олорорун, туох баар экскурсиятын барытын төлөөн бу маннык улахан бэлэх оҥордо. Ото уонна туох бар бу биһиги түмэллэрбитигэр, туох бар кыттыбыт партнердарбыт эмиэ бары улахан өҥөнү оҥорон туох бар кыргыттарбытын бэлэх ууннулар. Константин кылгастык. Мин мактаныйм этэ эбэҥкин ородугар буоллаҕа дии. Онно ийэбэр наҕа бар. Бар дьомор норуоппар дии. Аха, оннук курдук. Сөп, наһаа үчүгэй. Кыттааччыларга махтанабыт бу курдук аха саха омугун, төрүт омугун култууратын, тылын өһүн бу курдук тарҕата сылдьаргытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыы ыытабыт. Биһиги саха омук бэйэтэ туох уратылааҕар кэрэхсэбили тардар кэмэ былыр былыргыттан сахалар култуураларын көстүүтүнэн спорт национальнай көрүҥнэрэ буолаллар. Холобур аан дойду үрдүнэн тутум эргиирэ диэн көрүҥ биһиэхэ сахаларга эрэ бар. Билигин ол туһунан сүрүн көрүөххэ. Үйэттэн үйэҕэ быстыбакка саха төрүт оонньуулара сайдан, олох хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн, быраабылалара уларытыллан, ыччат, нэһилиэнньэ утумнаах дьарык оҥостон, эттэрин-хааннарын сайыннарар спорт көрүҥнэригэр кубулуйдулар. Олортон биир кэрэхсэбиллээхтэрэ тутум эргиирэ. Модун эти-хааны сайыннарар кииҥҥэ саха төрүт көрүҥнэрин тренерэ Сергей Слепцовтан бастакы ыйытыкпыт маннык диэн буолла. Тутум эргиир дьүһүнэ-бодото хайдах буолуохтааҕый? Олоро бу тутум эргиир палката 5 сантиметр бу маннык тутаҕан бөттө халыҥ буолар мантан 5 сантиметр курдук. Бу улааны эргиэр тохпут тутум эргииркэнэ луҥка ем буолар. Кини 2 сантиметр ижи киирбит. Оны маннык палкутун уураммыт мантан таххабакка эргиэбит. Тутум эргиир күрэҕин хаамыыта. 2 мүнөтэ эргиэбит, тохтобула хоох. Оны бу эргиэрбитигэр палкабытын ыппаппыт. Аны тыыппаппыт, маны тыыппаппыт. Оны луҥкабыттан күрэхтэһэ дьан маннык таары оттабыт. Таардыбыт да хотторобут. Оны эргиһэ дьан төбүтүнэн таарыйа охтаахпыт, онно оонну үттэрме күрэхтиги тохтуур. Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүнү ким көрдөрбүтэй? Республика үрдүнэн Уваровскай Алексей кини хеттон иккитэ эргийбитэ. Онтон бу отуртаабыл күрэхтиигэ ким? Дьааканап хеттон эргийбит. Тутум эргиирэ төһө уустук көрүҥүй? Бу тутум эргиир диэн дьаа ыарахан көрүн. Киһи өттүнэн барда хайдар мэхэнаа бар. Илии өттүнэн, ис өттүнэн, атах өттүнэн, даже күүс санаа өттүнэн барда хайдар диим. Өтөх төҥүргэстээх, сүрт кэриэстээх диэбиккэ дылы саха төрүт көрүҥнэринэн эдэр көлүөнэ утумнаахтык эттерин-сииннэрин дьарыктыылларыттан киһи үөрэр. 15 астан дьарыктанабын, төрдүс классым. Жаргы кэлэбин, дьарыктанабын, бастаан манежка бар, онтон манна кэлэбит. Манна кэлэн тутуннар киэбит, уонна дьарыктанабыт, короче. Маны кытары тутум эргиир албастарын, кистэлэҥнэрин билистим. Олус уустук дьикти хамсаныылары боруобалаан көрдүм. Тутум эргиир техникатын көрдөрүөххүн сөп гыннар. Көрдөрөн боо. Бастаһын палкабытын ылабыт, маннык тутабыт, бу луҥкаҕа угабыт. Онно бу батахпыт, батаҕы тэн буолта, левый, правый тэн буолта. Онно бу эргиэбит, эргиэһин палкабытын көрөбүт хайан даҕаны. Оны батахпытын кэннин диэки анньан береп. Маннык Оны эргиддибит, бастаан тебер кээр, онтон атыппыт бар. Атын оҥорон көр, бороҕолаан көр. Онно дьэ. Маннык тутабын дии. Тут. Ол дии хайстыбыт. Оны батахтар, онну уур. Манна да. Ман эргиэһин палкаҕын көр. Көрдүүн атахын бара. Во. Хатана онно дии. Өссө үүттэн барар. Ону холобур мин бу эргийэ турабын дии. Бу эргийэр кэмнэр хайдах тыыныахтаахпыный? Эргийдин, эргиэгэ тыҥы хайа. Эргиэрбэр тыымын хайа. Эргиэн бүттүн тыҥы таһаран. Эргиэ иһиҥэ тыҥын ылаҕан, эргиэргэ тыҥы хайаҕан. Бу курдук да. Бу мин билигин корреспондент быһыытынан бу тутум эргиир араас көрүҥнэрин боруобалаан көрүм. Бу маска, аны харахпытын үөлээн бараммыт тутум эргиэбит. Боруобалаан көрөбүн дии. Аха. Сигнал битэххинэ сүөрэн, оны эргийэн. Төрдө. Хараҕы баанан баран эргийиигэ кыратык мунан ыллым. Бу миэхэ солун хамсаныы буолар. Ол да буоллар, тренер көрүүтүнэн, сүбэтинэн бу курдук уустук хамсаныылары олус холкутук оҥордум. Биир өттүгэр эмиэ оннук буоллаҕа дии батта. Биир өттүнэн баран бу ырхан бар. Маннык да. Оны бил бааҕын курдук эргиэбин. Бааҕын курдук. Бараҕа. Аха. Ити. Эһиэхэ бүгүн бу хаха төрүт оонньуутун, хаха төрүт көрүҥүн көрдөрбүккэр, үөрэппиккэр улахан махталбын тиэрдэбин. Ну бу курдук эдэр ыччаттары хайыннаран бу хаха төрүт оонньуутунан дьарыктаан ис. Махтал. Тутум эргиир курдук уустук хамсаныы киһиэхэ санаата кытаанаҕын, мэйиитэ эргийбэтин, тутара-хабара сылбаҕырбатын этэ-сиинэ имигэс буоларыгар бэлэмниир. Добун Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биир час биллибэттик ааста, 9 час өрөсүкэбит киин куоратыгар тиһэ сырданан. Үтүөкэннээх хасырда үүмүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл уруйдуубут, айхаллыыбыт хасырдаттан үөрэ-көтө саҥа күнү көрсөбүт. Бүгүҥҥү күн бэрт көдьүүстээх аһарыгар баҕарабыт. Саҥа дьылы көрсө биллэн турар үгэскэ кубулуйан биһиги биэриибит көрөөччүлэрбитигэр интэриэһинэй буоллун диэн эһигини түмэ тардаары конкурстары тэрийэн ыытабыт, олору билигин ханатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук алптаах алыптаах күүтүүлээх саҥа дьылы көрсө көрөөччүлэрбитигэр анаан саҥа дьыллааҕы түннүк диэн күрэс биллэрэбит. Бу курдук түннүктэргитин киэргэтэҥҥит биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Хаарыскалары бу ый 19 күнүгэр диэри ылабыт. Ол кэннэ куоластааһын буолуоҕа, элбэх сүрэҕи хомуйбут биэс бастыҥ үлэ саҥа күн биэриттэн бэлэх тутууга Утро НВК Саха диэн булуҥ, суруйуҥ, хаарыскаларгытын ыытыҥ. Күн бүгүн бу күннэргэ оттон хас биирдии дьиэ кэргэн бары түмсэннэр киэһэтин дьиэлэрин киэргэтэр түбүккэ сылдьар буолуохтааххыт. Онон Утро НВК-ҕа эһиги хайаан даҕаны бу курдук үлэҕитин түннүккүтүн, хартыскатын ыытаарыҥ. Билигин биһиги WhatsApp илдьиккэ киирэбит, наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлэ сытар, ону ааҕан иһитиннэриэхпит. Күндү көмүс кыысчааммытын Надя Винокурованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт бастыҥ баҕа санаа туолуутун, үгүс үтүмэн үөрүүнү, эрэллээх доҕоттору, тапталы, бары кэрэни, сырдык ырааһы. Эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, быраатыҥ Роберт, эбээлэриҥ, эһээҥ уонна бары Винокуровтар, Корякиннар халыҥ аймах илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар, бу аҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт, бары үтүөнү кэрэни баҕарабыт. Билигин чаас саҥатыгар эһиэхэ хонуннара биэрэбит, көрүөххэ истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Мин Павел Никифоров ыытал оробун бүгүн ахсынньы ый тохсус күнэ. Регионнар суолларыгар федеральнай хааһынаттан 5 миллиардтан тахса суумма ананна, итинтэн 300 мөлүйүөнүн Саха сирэ ылыаҕа, ол суотугар республика уонна муниципальнай суоллаах суоллары көннөрөн, дэхсилээн оҥорон биэриэхтэрэ, улуустары өрөмүөннүөхтэрэ. Уопсайынан федеральнай үбүлээһини 23 региоҥҥа тыырыахтара, туһааннаах дьаһалга Россия правительствотын председателэ Михаил Мишустин илиитин баттаата. Үп-харчы хаачыстыбалаах уонна куттала суол, суох суол, суол-иис диэн федеральнай национальнай бырайыак иитинэн тыырыллар. ПЦР анализ түмүгэ урут үс сууккаҕа диэри дьиҥ чахчы буолар диэн билинэллэрэ, билигин ол болдьох 4-8 чааска диэри кылгаата. Ковид омикрон штамм диэн саҥа көрүҥэ тарҕанан эрэр, ол иһин сэрэхтээх буолуу бэрээдэгинэн итинник дьаһал таҕыста. Роспотребнадзор өссө биир саҥа быһаарыына быһаарыыны ылынна, ол курдук хоруона дьаҥар сыстыбыт киһини кытта алтыспыт аны туруктара мөлтөөбүт ыалдьыбыт сибикилээх эрэ буоллахтарына ПЦР аналиһын туттарыахтара. Онтон барыта этэҥҥэ буоллаҕына, ханнык даҕаны аналиһа суох киниэхэ туоһулуур дөкүмүөн бэриллиэҕэ. Быйыл Дьокуускайга суһал медицина көмөтө төрүттэммитэ 90 сылын туолла. Бу сыллар тухары быраастар сүүһүнэн дьон олоҕун өлөр өлүүттэн быыһаан, көмүскээн кэллилэр. Куорат күннэтэ улаатан иһэр нэһилиэнньэ тахсаан элбиир, онон күҥҥэ 500-тэн тахса ыҥырыы киирэр. Билигин суһал медицина көмөтүгэр уопсайа 25 биригээдэ күнүстэри түүннэри түбүгүрэллэр, үлэлииллэр, сылын ахсын көмөҕө туттуллар оборудованиенан техниканы саҥардаллар, хааччыналлар. Быйыл тэрилтэ уопсайа 18 медицина оборудованиетын ыллаан, толору хааччыллыбыт массыыналары тутта, кэлэр сылтан диспетчер сулууспата итиэннэ үлэ сүнньүнэн барыта сыыппараҕа олоччу көһүөхтээх. Ол саҥа хардыы бастатан туран Дьокуускайтан саҕаланыаҕа. Быйыл биһиги улуустар отделение, суһал көмө отделениеларын ыҥыраммыт семинар оҥорбуппут. Билигин биһи станциябыт планшетка көһөр сылдьар. Ол онно билин үөрэх буола турар. Аныгыскы сылтан уже полностью планшетка көһөр сылдьыбыт. Электронный документ оборот буолар. То есть бумагага хуруйааһын уже суох буолар. Планшетынан уже барыта электронный вариант. Дьокуускайдааҕы Смарт библиотека Белла уонна Проша диэн тииҥнэр тустарынан тэттик мультфильмнары айан тутан таһаарда. Бүгүн күҥҥэ хайы-үйэ алта серията баар. Смарт библиотека үлэһиттэрэ бу айымньыны олоххо киллэрэн бэрт ситиһиилэннилэр. Кинилэр Алмаас эргиэн баан тэрилтэ үп-харчы өттүнэн билиилээх буоларга ыҥырар үлэтигэр сөп түбэһэн оскуола оҕолоругар мультфильмы айан гран ылбыттара. Этэргэ диэри аныгы технология остуоруйатын нөҥүө оҕолору солкуобайы быһаарарга иитии-үөрэтии, сөптөөхтүк туттарга такайыы барар. Барыта 10 сериялаах буолуоҕа. Маныаха Смарт библиотека үлэһиттэрэ өссө да былааннара киэҥ, инникитин төрөөбүт төрүт тылы үөрэтиигэ олоҕуран мультфильмы оҥоруохтара. Айымньыны Смарт библиотека YouTube ханаалыгар киирэн көрүөххэ сөп. Бу үп-харчы тематыгар биһиги 2019 сылтан үлэлээн хаҕалаабыппыт уонна оҕо эрдэхтэн бу теманы ырытыахха, көрдөрүөххэ, үөрэтиэххэ наада эбит диэн түмүккэ кэлэммит, кыра оҕолорго мультик таһаарыахха сөп эбит диэн толкуйдаабыппыт. Уонна бу сылтан хаҕалаан биһиги финансики диэн тэттик мультиктары таһааран эрэбит. Белла уонна Проша диэн главный геройдардаахтар. Уонна хас серия аайы кинилэр хаччы диэн тугу, хантан бу биһи солкуобайбыт кэлбитэй, карманный расход диэн тугуй диэн араһынай теманы хас серия аайы ырытаннар, хаччыннан сөпкө туһаналларга, туһаларга үөрэнэллэр. Сонуннары түмүктүүбүн чаас аҥарынан эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын. Билигин салгыы күн-дьыл туругун туһунан билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүһүн киин улуустарга сүрбэһэттэ 33, илин эҥэргэ бүгүн күнүһүн 19-34, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 9-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн күнүһүн сүрбэ 6-32, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн сүрбэ 9-34 градус тымныы туруга, Арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 10 сүрбэ 7, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн 35 45, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 31-35 градус тымныы турара күүтүллэр. Оттон хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн сүрбэҕис 33 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 30 градус тымныы, салгын баттааҕына 701 миллиметргэ тэҥ, күнүһүн бүгүн Дьокуускайга сүрбэҕис 30 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Үчүгэй түстүүр үтүө. Үтүө күнүммүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэ көрөөччүлэрбитигэр бүгүн чэппиэр күн, бүгүн эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ ананыаҕа. Тон күн бүгүн спордунан дьарыктаныы бэйэтэ олох муода кэриэтэ буолар. Онон чөл олохтоох спорду өрө туппут, олохторун суолдьута оҥостубут ыаллар бүгүн ыалдьыттыахтара. Биэрии ыытааччылара Сардаана уонна Александр Лукиннар кинилэри кытта доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ дьарыктаныы, дьиэ кэргэн бу оҕолору үөрэтии иитии туһунан бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрөөрүҥ. Оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиэхэ сэргэхтик уктаргытыгар анаан хасыардаҥҥа сэрээккэ көрүөххэ үтүктүөххэ. Дорооболорун күндү доҕоттор, бүгүн күммүтүн зарядкаттан хаҕылыахайыҥ. Киһи хаса да зарядка оҥордоно күнэ олус үчүдүк ааһар. Саҕылыахайыҥ. Упражненияларбыт буллаҕына эккэ хааҥҥа барытыгар туһалаахтар. Бастакы упражнениябытын хаҕылыахайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт. Илиибит сүүрэн иһэр киһи киэнэ курдук. Уонна турабыт. Тобукпутун үөһэ таһарабыт. Уонна төттөрү түһэбит. Активно тыына хатыбыт, илиибитинэн дайбыбыт. Төбөбүтүн түһэрбэппит, сиспит көнө. Оҥордубут, атахпытын уларыттыбыт. Тобуккутун үөһэ тарда хатаам. Төһөннөн үөһэ тахсар, төһөннөн өшүөй. Бүттүбүт. Иккис упражнение вот эмиэ аҥаар атахпытын инниир урабыт. Биир атахпыт кэннигэр илиибитин тутабыт, уонна туора хардылыыбыт. Уонна илиибитинэн дайбыыбыт. Ыксаабаккар оҥоробут. Манна илиибитинэн дайбыбыт, корпуспутун эмиэ эргитэбит. Төбөбүтүн түһэрбэппит, көнөтүк көрөбүт. Ньааһаммытын кыртык иннигэр биэрэбит. Уонна сиспитин көнөтүк тутабыт. Бүттүбүт. Үһүс упражнение буоллаҕына, аҥаар тобукпутугар турабыт. Илиибит эмиэ оннук же балаһыанньа сылдьар. Уонна бу балаһыанньаттан көбүс күнтүк үөһэ туран кэлэбит. Илиибитин дайбыргытын умнумаҥ. Сиспитин көнтүк тутабыт. Атахпытын уларыттыбыт. Корпускутун эмиэ эргитэ хатаан маннык. Манан зарядкабыт түмүктэнэр. Ити упражнениялары күн аайы оҥордоххутуна доруобуйаҕытын олус тупсараҕыт. Баһы баларын көрсүөххэ диэри. Бэрт боростуой киһи турда даҕаны үтүктүөххэ сөптөөх хэрээккэлэни көрдүбүт, оттон үтүктүбүкүп буолуо уонна бу күнү наһаа үчүгэйдик көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьарга буолуо диэн эрэллээх билигин аан дойдутааҕы сонуннарбытын түмэ тутаммыт тэттик сонуннарга кэпсиибит. Тэттик онуннарбытын саҕалыыбыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги хараххатыгар ойуулаан көрүҥ Шрек мультик куоскатын билэргит буолуо. Дьэ бу аатырбыт төгүрүк харахтаах куоска дьиҥ олоххо эмиэ баар эбит. Киниэхэ майгынныыр Писка диэн ааттаах куоска эбит. Бастаан приюттан хаһайыттара кинини ылалларыгар куоска куттаҕас буолан төгүрүччү көрөр эбит буоллаҕына, кэлин бу тапталга бигэнэн маннык көрөрө намырыйбыт. Онон көрүҥэр бу оонньуур курдук олус тин үчүгэй киһи эрэ имэрийэ томоруйа тутуох кыыла дии. Мультикпыт дьиҥ олоххо баар эбит буоллаҕына, билигин биһиги Америка холбоһуктаах штаттарыгар тиийэбит. Ол онно дьэ үгүс элбэх Санта Клаустар, Гринчтар баһылаабыттар диэн сонуну кэпсиибит. Санди Ривер диэн горнолыжнай базаҕа Санта Клаустар уонна Гринчтар баһылаабыттар. Бу 200 үтүө санаалаах хайыһардьыттар благотворительнай акцияҕа кыттыспыттара буолар. Манна кыттарга икки условияны кинилэр толорбуттар. Взнос хүрбэ доллары төлөөбүттэр уонна бу курдук тэҥ таҥастаах буолуохтаахтара ирдэнэр эбит. Уопсай 5000 доллар хомуллубут мунньуллубут үп олохтоох үөрэҕирии фондатыгар анаммыт диэн иһитиннэрэллэр. Антон билигин аны биһиги Италияҕа тиийэхпит, ону опернар ыһыкка саалаттан ыллаан көмөлөспүттэр. Дол туһунан билигин кылгас видео көрүөххэ. Дели курдук ырыаһыт Лизет Арапеза ария толоро турдаҕына кинини хитэрэн партнера тоҕо ылласпатах маныаха оттон бу маннык соһуччу түгэҥҥэ кинини көрөөччүтэ өйөөбүт. Ол көрөөччүбүт аата Лю Ценвей диэн Кытай консерваториятын студиона. Онуттан бу маннык кинини абыраабытын, көмөлөспүтүн иһин бу опернар ыһыппыт кэнсиэр кэнниттэн кинини кытта көрсөн автограф биэрбит. Ханнык даҕаны түгэҥҥэ, ханнык даҕаны балаһыанньаҕа ити курдук үтүө санаалаах дьон эһиэхэ утары кэлэ туралларыгар баҕарабыт. Билигин күммүтүн былаанныырга, наардыырга күннээҕи гороскоп эһиэхэ көмө буолуоҕа. Кой бэлиэлээхтэр биир санаалаахтаргын кытта көрсөн сүбэлэс, барыстаах этии киириэн сөп. Ылсыбытыҥ барыта ситиһиилээх буолуоҕа, кыаххын сөпкө туһан. Олус бэлиэлээхтэр дьиэ ис-тас үлэтигэр түбүгүрүөҥ, салайар дьоҕургун туһан, бартыгар тулуурдаах буол. Игирэлэр буола турарга холкутук сыһыаннас, кыыһыран, ыгылыйан доруобуйаҕын айгыратыаххын сөп. Былааҥҥын олоххо киллэр. Рак бэлиэлээхтэр улахан мал атыылаһартан туттун, солуута суохха харчыгын бараама. Таптыыр киһигин кытта кыыһырсыма, ол оннугар туох эрэ ураты аһынан күндүлээ. Хахай бэлиэлээхтэр саҥаны сонуну көрдүүгүн, санааҕылларааргыммыккын сулустар наһаа элбэҕи толкуйдаама диэн сүбэлииллэр. Эйиэхэ чугас дьонуҥ мэлдьи күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр дьону кытта истиҥ сыһыан олохтоо, оччоҕуна үгүһү ситиһиэҥ. Болҕомтолоох буоларыҥ сыыһа-халты туттууттан көмүскүөҕэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр атыыга-тутууга табыгаһа суох күн, ол эрээри харчыга сыһыаннаах этиилэри үчүгэйдик үөрэт, бары ыстаныаххын сөп. Сэргэх сонун бу күн сүргэҕин көтөҕүө. Скорпион бэлиэлээхтэр искэр тута сылдьар хом санааҥ сүгүннээбэт, бардыгар холкутук сыһыаннас. Эйигин сөбүлээбэт дьон баар, ол эн майгыгыттан буолуон сөп. Санаа-оноо баттыырыттан аралдьыйыаххын наада. Охчут бэлиэлээхтэр айаҥҥа турунарга үчүгэй күн, былааныҥ соһуччуларыйыаҕа, өр илдьэ сылдьыбыт ыраҥ туолуоҕа. Тус санааҕын көмүскүүргэ бэлэм буол. Чубуку бэлиэлээхтэр олоххор истиҥ кэпсэтии тиийбэтиттэн санаарҕыыгын, харса суох иннин диэки айаннаа, аһыыр аскын көрүнүөххүн наада. Көрүлгэн бэлиэлээхтэр бэйэҕин көрүн, онтон эн олус дуоһуйуоҥ. Дьон сабыдыалыгар киириэххин сөп, онон кытаанах, бэйэҥ санааҕын этэр уонна ону тутуһар буоларыҥ ордук. Балыктар күүстээх үлэ күүтэр, эппит тылгар тура сатаа, бартын үчүгэйдик толкуйдаан дьаһаннаххына, күнүҥ табыллыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук сулустарбыт сүбэлэр эһиэхэ бүгүн күүс көмө, өйөбүл тирэх буолуннар. Биһиэхэ үчүгэй илдьиттэр, эҕэрдэлэр кэлэллэр, ол курдук Бүгүн олус үчүгэй күн үүннэ дииллэр. Үс чаас аннараа өттүгэр племянницам кыыстанна Леночка Иванова. Саҥа төрөөбүт киһичээҥҥэ доруобуйаны, дьолу, тапталы, эдэр ийэҕэ бары тэҥҥэ буолууну туох баар үчүгэйи баҕарабыт дииллэр. Леночканы сыллыыбын, төрөөбүт күммэр сиэн кыыһы бэлэхтээбиккэр диэн үөрүүтүн үллэһиннэ эдьиийиҥ Марыына. Икки бүк үөрүүбүт чоҕуна. Дьонун наһаа үчүгэй бу хаҥа күн сирин көрбүт Аһаан кэлбит киһиэхэ, кини төрөппүттэригэр, киэҥ халыҥ аймахтарыгар биллэн турар эмиэ эҕэрдэбитин биһиги ыытабыт. Өссө биир хаартыскалаах эҕэрдэ кэлэр, ону көрдөрөн тураммыт биһиги тиэрдэбит. Күндү доҕорбутун Сивцева Тамараны күн сирин көрбүт кэрэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, санаабытын барыта сатанан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун өссө тобуллан, уһаан, кэҥээн, дириҥээн, сайдан истин. Күндү чугас дьонуҥ уҕараабат тапталыгар уйдаран, инниҥ диэки ситиһиилээхтик баран ис. Чэгиэн доруобуйаны, олоххор тардыһыыны баҕарабыт. Бүлүүтээҕи педучилищены 1974 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар, бииргэ үөрэммит доҕотторуҥ, атастарыҥ эйиэхэ бу курдук бастыҥ баҕа санааларын ыыталлар. Биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт, остолбутугар кэлэн олордубут. Ол аата биһиэхэ студиябытыгар уочараттаах халдьыппыт киирэн кэллэ. Куораты тупсарыы үлэтэ көдьүүстээхтик барарын оттон бука бары көрө билэстэ сылдьабыт. Куораппыт биллэ кэлиҥҥи сылларга тубуста, суол да түнэн дии. Бу дьиэлэр тастара даҕаны, көҕөрдүү үлэтэ даҕаны бэрт көдьүүстээхтик баран иһэрин билэ олоробут. Маныаха оттон бу Кэлиҥҥи үс сыл, 2021-23 сыллар Ил Дархан этиитинэн 5 сылга уһаабыттара Дьокуускай куораты тупсаран оҥоруу кэм, кэмнэринэн биллэриллибиттэрэ. Маныаха сэттэ муниципальнай программалар чэрчилэринэн тустаах былаан оҥоһуллан, үп-харчы көрүллэн үлэ көдьүүстээхтик саҕаламмыта уонна күн бүгүҥҥэ диэри салҕанан бара турар. Итиэн оттон бу Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн диэн программа хайыы-үйэ саҕаламмыта. Билигин иккис этаба бу программаннан Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, Дьокуускай куорат иһин, таһын, итиэннэ улуустарын нэһилиэктэрин эмиэ тупсарыахха. Олус үчүгэй, бу туһунан биһиэхэ сиһилии Дьокуускай куорат сүрүн архитектора Семен Сергеев ыалдьыттыы кэллэ. Семен Афанасьевич, үтүө сырда. Үтүө сырда. Бу тыһынча тиэргэн диэн программа эппитин курдук биһиэхэ сонун буолбатаҕа бу күһүн истибиппит. Тоҕо диэтэр бу Ил Дархан программата Дьокуускай куорат мэрин программата үлэлии сылдьыбыта. Бу быйыл биһиги 15 олбуору тиэргэни оҥороммут благоустройствотын оҥорон бу программаҕа бэлэмнээх кэллибит диэхпин баҕарабын. Ол, ол курдук программа саҕаламмытын истибиппит бу сэтинньигэ биллэрии тахсыбыта. Хас биирдии дьиэ олохтооҕо, улуустар олохтоохторо бэйэлэрин этиилэрин киллэриэхтээхтэр этэ. Биһи болбуорбут куһаҕан туруктаах, биһи благоустройствотун оҥоруохпутун баҕарабыт диэн. Ол этиилэрин буолаҕына One Click программанан администрацияға кэлэн биэриэхтэрин сөп этэ. Ол баста манныгы этап диэн буолбута. Ол манныгы этаппыт бу ыйынан ахсынньы 6 күнүнэн бүппүтэ. Билигин 6 чыһылаттан 12 чыһыладылар муниципальное образованиелар ити этиилэри сымайдаан көрөллөр, бэлэмнииллэр. Заявка быһыытынан бартын хомуйан Управление архитектуры республики хомуйан биэриэхтээхтэр. Ол ата ол 12 чыһыла кэнниттэн уже улуустарга төһө төһө тиэргэни тугун иһин таһан оҥоруллара уже баарылыктаах. Биһитинне бэлэм олоробут. Үһүс этаба булаана уже проектный үлэтэ болар. Ити испииһэги баарылыбытын кэннэ нэһилиэнньэни төлүлэһэн проектпытын бу олунньу ыйгыллы барытын оҥорон бэлэмниэхтээхпит. Олунньуга Олунньуга Ол олунньу кэнниттэн уже бу погода хылыйытыгар уже олоххо киирэр. Да, тутуу үлэтигэр тахсыахтаах. Ону бу сүүмэрдииргитигэр таларгытыгар хайда быһылаахтык талааты? Сүүмэрдииргэ бу туохтар критерийдер диэн баалар. Ол аата ханнык хайысхатыттан бу заявкалары көрөрбүттен. Бу тыһыынча тиэргэн диэн программа уратыта диэн туох диэн мини-парк диэн бар буолуохтаах бу. Ол аата комплексный подход. Бу эн бэйэн тиэргэҥҥэр эрэ буолбакка, тула өттүгүн барытын көрүөхтээх. Холобура, урукку программаларга бу аттыгар биир тиэргэн оҥоһуллубут буоллаҕына, киниэхэ киирэр суол оҥоһуллубут буоллаҕына, бу аттыгар турар бу олбуор эмиэ туохтаах инникитин ол заявканан барар туохтаах перспективалаах диэххэ наада. Онно ону таһынан ити аттыгар бу кварталга анаан мини-парк диэн бар буолуохтаах. Ол аата эн тиэргэҥҥэ тахсан детскай площадка эрэ бар буоллаҕына, онно оҕолор эрэ тахсан оонньуур кыахтаахтар. Саастаах дьоннорбут, ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбээлэрбит сынньанар биир скамейка турар буолааччы обычно билин буоллаҕына ол аттыгар турар мини-парка баран сынньаныахтаахтар. Ону таһынан бу подростоктарбыт, оскуола оҕолорбут, ол онно сылдьыахтаахтар. Инфраструктураны тупсарыы болар буоллаҕа дии. Опсайдан аһаа ти благоустройство өтүнэн инфраструктураны тупсарыы болар. Хөп, онотон бу бенедильникке межведомственный хамыһия болуохтаах. Кэлэр 13 сыйлаға. Ол онно эмиэ көрүү болар буоллаҕа дии. Ол 13 чыгылаға уже ол республика үрдүнэн сайаапкалары бартын хомуяннар, онно истии болар. Би бу буланы куорат өттүнэн бу бэйбит заявкабытын билим белемнехтээхпит, барытын хомуйуохтаахпыт. Уонна ол көрүүгэ киллэрэбит. Отон маны қахыста сылын үгүччү саяпкы бер тәрилте дьон бааллар ду, уонна one click өңөнөн диэтигитти, он таһынан өссө хайдах биэрээччилэр? One click таһынан туох администрацияларга бэйтигер суругунан даже киллерихтерин сөп саяпкы быһытына. Биһиги оннук эмиэ хомуйбуппут. Ол one click хомуйабыт, онно бэйбит саяпкаларбытын хомуйабыт, онно бэйбит общественный комиссия диэннээхпит, ол общественный комиссия эми көрүөхтээхпит. Аны туран основной били маннык эти критерий диэни актыбыппыт ди. Онно туох диэн бар. Туохта жительдер, олохтоохтор, дьиэҕэ олорор олохтоохтор били бу оҥоһуллубут оҥоһуктары бэйэлэри ылыктаахтар диэн баланска. Ону хорох бу нэһилиэнньэбит, куораппыт нэһилиэнньэбит олохтоохтору өйдөбөттөр диэххэ наада. Сыыһа өйдөбүл бар. Тоҕо диэтэр бу куорат туруорда или федеральный бу үбүнэн тутуллубут детскай площадкалар, скамейкалар. Бу биһиэнэ буолбатах тиэнэллэр. Көрүс тиэттүнэн. Көрүс тиэттүнэн, ха, көрү. Тоҕо диэтэр ити сыыһа өйдөбүл диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр мин бу тиэргэним иһэ барыта мин туттар тэрилим буоллаҕа диэп. Мин бэйэм көрүс тиэхтаахпын, бэйэм хомуйуохтаахпын. Онон буолааны бу мин олбуорум иһигэр бар, бу проеһым, бу детскай площадкаларым күрүөм мин барыта бэйэм кини буолуохтаах. Төһө да уопса дьиэ олордун, бу таскар бар эти оҕонньур булааката да болдун, бардын көрүс тэһэ дьиэ ханаады бу. Ити олус диэн туохтаах интен эн ити туохтарга эн бэйэн тэрилгер хайда сыһыннарын сыһыннаһарын тутулуктаах. Ол бу атын киһи кене диһаныр булахпыта мен оны атыннык сыһынныахпын сөп. Хөп, онтон холобура қапсан қалбатах дьон ди, келер сылга өссө бу маннык кыах бериллиэдэ. Маннык программа өссө бар булууду. Қапсан қалбатах дьоҥҥо, конечно, маннык программа бар. Тоҕо диэтэр Илдерхан программата хаста хыллаах болар. Бу быйылгаттан саҕаламмыта уонна ник салханан бара турар. Ол онно урут 17 хылга бериллибит заявкалар кинилер эмиэ баранна киирэн тураллар. Барыта очереднен киирэн иһэллэр. Бу тыһынча терген диэҥҥэ туспа бу отбор буолла. Ол инникитин үлэлии турар программа им дальше халканан бара турар. Онон билиин қапсыбатақ дьоннор аныгыс кыһылларга эмиэ қапсыктар. Аналарын түһэрбэтиннерде. Мактал Семен Афанасьевич бүгүн кэлэнген студиябытыгар ире хоробу кэпсээбиккер Жокуускайбыт инникитин сайда уота күүһэ ото маха тупса тураргар баарыхха. Билигин салгыы биһиги саҥа сырдык кыһыҥҥы күммүтүн хомус дьүрүскэн тыыһынан көрсүөххэ диэн ыҥырабыт. Хомус тыыһа алгыс буоллун, ситиһиини аҕаллын, хомус нарын тыыһын Мария Данилова доҕуһуллаата. Көрүөххэ. тымныы күннэргэ дьиэҕит сылаас буоллун, сырдык буоллун уонна мин аскыт өрүүтүн даҕаны минньигэс буоллун. Ону тэҥэ эһиги саха телевидениетын сырдаттан доҕор ата соҥостун бүгүн саха сатаабата суох биэриигэ Софья Наумова ыытыаҕа бүгүн кини бу оҕуруонан хайдах араас симэҕи оҥороллорун туһунан сиһилии кэпсиэҕэ, кэпсэтиэҕэ. Онон эһиги аһаҕас биэриигэ биллэн турар кэпсэтиэ кыттыһыаххытын сөп, сүбэлэргитин амаларгытын, ону тэҥэ ыйытыыларгытын биэрэ олоруоххутун сөп. Билигин хасыардааҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студия Павел Никифоров үлэлиибин. Россия бырабыыталыстыбата уһуйааннар иһинэн дьааһыла группатын тэрийиигэ эбии 917 мөлүйүөнтэн тахса үбү сэттэ субъект иһинэн тыырда. Дьаһалга председатель Михаил Мишустин илиитин баттаата. Ол үбү быйылгы сылга Саха сиригэр, Башкортостаҥҥа, Удмуртияҕа, Чечняҕа уонна Оренбургскай, Челябинскай, Тюменскай уобаластарга ыытыахтара. Ол түмүгэр эбии көмө быһыытынан регионнарга балтараатыттан үстэригэр диэри саастаах 1259 сылдьар дьааһыла группалара тэриллиэхтэрэ. Маныаха саҥа уларыйыынан быйылгы сылга Саха сирэ барыта 1 миллиард 200 мөлүйүөн солкуобай ылла. Кэлэр нэдиэлэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэн судаарыстыбаны мунньаҕар туһулаан этиитин оҥоруоҕа. Онно кини бу ааһан эрэр сыл түмүктэрин кэпсиэҕэ уонна үүнэр сыл соруктарын туһаайыаҕа. Санаттахха, быйылгы сыл республикаҕа Ил Дарханынан доруобуйа сылынан биллэриллибитэ. Онон быйыл сүрүн болҕомто аҥардастыы доруобуйаны эрэ тупсарыыга, эмтэниигэ буолбакка, балыыһаны эрэ тутуунан муҥурдаммакка, уопсайынан бар дьон бэйэ доруобуйатыгар сыһыана уларыйарыгар олоҕурбута. Маныаха туран Саха сиригэр быйыл балыыһаҕа сытар куойка миэстэ уопсай ахсаанын сэттэ төгүл элбэттибит, коронавируһун тииргэ саҥа таһымҥа таҕыстыбыт, Уһук Илин региоҥҥа өтөрүнэн көстүбэтэх саҥа оборудованиены атыыластыбыт уонна да атын ситиһии баар. Ону барытын уонна кэлэр 2022 сыл соруктарын Ил Дархан бэйэтэ сиһилии туһаайыытыгар быһаарыаҕа. Быһа эфир республикаҕа баһылыгын социальнай ситимнэрин сирэйдэригэр уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Якутия 24 ханаалларга уонна Тэтим радиоҕа тахсыаҕа. Бүлүү улууһугар социальнай хайысхалаах тэрилтэлэр Россия пенсияҕа пуондатын Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Ол сүнньүнэн көрсүһүүгэ 2022 сылга социальнай сокуоҥҥа киирэр кэккэ уларыйыылары, пенсияҕа социальнай хааччыйыы ситимигэр киирэр саҥа ньымаларын уонна ол ньымаларынан хайдах тэрийии ньымалары хайдах тэрийии туһунан кэпсэтии буолла. Тохсунньуттан биһиги страховой пенсиялары индексациялыырга бэлэммит. 5,9% үрдүөхтээх. Ити индексация кээмэйэ баҕар кэлин чуолкайданан туруоҕа. Уоннуттан муус устартан буоларын курдук биһиги социальнай пенсиялары барыларын эмиэ барыллаан сэттэ ыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыаҥҥа үрдэтиэхтээхпит. Ону таһынан олунньу ыйтан туох баар ыйдааҕы хаччынан төлөбүрдэр ЕДВ-быт эмиэ индексацияланыахтаах. Онон 2022 сыллаахха былааннаммыт уонна сокуонунан олохтоммут пенсия уонна социальнай төлөбүрдэр үрдэтиилэрин оҥорууга биһиги бэлэммит диэххэ наада. Саха Республикатын норуоттарын тохсус төгүлүн ыытыллар оонньуулара 2027 сылга Ньурба улууһугар буолуохтара. Оннук быһаарыыны спорка уонна физическэй культураҕа министиэристибэ коллегията мунньаҕар куоластааһын түмүгүнэн ылыннылар. Сүүмэрдээһиҥҥэ куолас ылыыга барыта алта улууска Алдан, Кэбээйи, Ленскэй, Мээ Хаҥалас, Хаҥалас уонна Ньурба улуустара. Маныаха инники күөҥҥэ икки улуус таҕыста. Ньурба улууһа коллега 11 куолаһынан хотто, ол кэннэ Алдан 10 куолаһынан хаалла. Кэнники кэмнэргэ биһиги нэһилиэктэрбитигэр, Ньурба куоратыгар уонна спорт сайдыытыгар, массовай спорка, социальнай объектары, спортивнай тутуулары биһиги уже саҕалаатыбыт, бэйэбит үппүтүнэн. Уонна тон эһиги сылтан Айсен Сергеевич оттон көҕүлээһинэн республика бюджеттан улахан 3 тыһыынча киһи олорор легкоатлетическай манежка стадион. Уонна кэлэр кэккэ сылларга биһиги улахан бу физкультурно-оздоровительный комплекс бассейннаах федеральная программа киллэттэрэн республиканы түллэһэммит онно туттарыахтаахпыт диэн былааҥҥа бар. Онон мин бүгүн ньурбалары эрэ буолбакка спорду таптааччылары 2007 сылга биһиги ньурбалар өр кэтэспит бу улахан спортивный бырааһынньык сөптөөхтүк диэн эрэллээхпин. Манан сонуннары түмүктүүбүн киэһэ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр. Көрөчлөр бүгүнкү күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ хекутара бэлэх уунаргар баҕарабыт биһи биэрибитин салгы сэргээн көрүҥ. Бүгүҥҥү үлэ үөрэх күнэ таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Биллэн турар сырдаттан эһиги сырдык, үтүө эрэ санаалаах буолуҥ уонна үтүө сонун эһигини кэлэ турарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин спорт хонуннарыгар кыратык тохтоон аһыккайын баһалыста манна болҕомтону биэриэххэйин экраҥҥа. Ол курдук бу өрөбүлгэ ахсынньы 12 күнүгэр Дьокуускайга Федор Матвеевич Дегтярев аатынан абсолютнай чемпионат буолуоҕа мас тардыһыыга көрөгө курдук афишаны көрдөрөбүт балтара мөлүйүөннээх сүрүн кылаан бириис бу күрэхтэһиини быһа пиргэ биһи компаниябыт көрдөрүөҕэ. Саха телевидениетигэр бу өрөбүлгэ эмиэ көрөргүтүгэр. Хөп, спорт санын халҕаатахха. Эмиэ көрдөрүөххэйиҥ, ол курдук Россияҕа рекорд олохтонно. Биһиги биир дойдулаахпыт Үөһэ Бүлүү Боотура Богдан Прокопьев көрүгү курдук бу Европа первенствотыгар пауэрлифтиҥҥа боруонса металл хаһайына буолбут. Онон уолга биир дойдулаахпытыгар эдэр талааннаах боотурбутугар бу курдук ситиһиттэн эҕэрдэ буоллун. Спорт сонуннарын ити курдук ситимин салгыы быспаппыт, билигин аны биһиги төрүт саха омук киэн туттар биир ураты көрүҥүнэн тутум эргиир буолар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үйэттэн үйэҕэ быстыбакка саха төрүт оонньуулара сайдан, олох хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн, быраабылалара уларытыллан, ыччат, нэһилиэнньэ утумнаах дьарык оҥостон, эттэрин-хааннарын сайыннарар спорт көрүҥнэригэр кубулуйдулар. Олортон биир кэрэхсэбиллээхтэрэ тутум эргиирэ. Модун эти-хааны сайыннарар кииҥҥэ саха төрүт көрүҥнэрин тренера Сергей Слепцовтан бастакы ыйытыкпыт маннык диэн буолла. Тутум эргиир дьүһүнэ-бодото хайдах буолуохтааҕый? Олоро бу тутум эргиир палката 5 сантиметр бу маннык тутаҕын бу өттө халыҥ буолар мантан 5 сантиметр курдук бу улааны эргиэр тохпут тутум эргиир луҥка ем буолар кини 2 сантиметр ижи киирбит оны маннык палкабытын уураммыт мантан таххабакка эргийэбит. Тутум эргиир күрэҕин хаамыыта. 2 мүнөтэ эргийэбит тохтобула оһох аны бу эргиэрбитигэр палкабытын ыппаппыт Аны тыыппаппыт, маны тыыппаппыт. Оны луҥкабыттан күрэхтэһэ дьон маннык таары оттабыт. Таардыбыт да хотторобут. Оны эргэһэ дьон төбүтүнэн таарыйа охтаахпыт, онно оонну тэме күрэхтиһи тохтуур. Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүнү ким көрдөрбүтэй? Республика үрдүнэн Уваровскай Алексей кини хеттон иккитэ эргийбитэ. Онтон бу отуртаабы күрэхтиһигэ ким? Дьяконов хеттон эргийбитэ. Тутум эргиирэ төһө уустук көрүҥүй? Бу тутум эргиир диэн дьаа ыарахан көрүн. Киһи өттүнэн барда айдар мэһэн аабар. Илии өттүнэн, ис өттүнэн, атах өттүнэн, даже күүс санаа өттүнэн барда айдар диим. Өтөх төҥүргэстээх, сүр кэриэстээх диэбиккэ дылы, саха төрүт көрүҥнэринэн эдэр көлүөнэ утумнаахтык эттэрин-сииннэрин дьарыктыылларыттан киһи үөрэр. 11 састан дьарыктанабын, төрдүс классым. Жаргы кэлэбин, дьарыктанабын, бастаан манежка бар, онтон манна кэлэбит. Манна кэлэн тутуннар диэбит, уонна дьарыктанабыт, короче. Маны кытары тутум эргиир албастарын, кистэлэҥнэрин билистим. Олус уустук, дьикти хамсаныылары боруобалаан көрдүм. Тутум эргиир техникатын көрдөрүөххүн сөп Көрдөрөн буолабыт. Бастатан палкабытын ылабыт, маннык тутабыт, бу луҥкаҕа угабыт. Онно бу батахпыт, батаҕы тэн буолта, левый, правый тэн буолта. Онно бу эргиэбит, эргиэһин палкабытын көрөбүт хайан даҕаны. Оны батахпытын кэннин диэки анньан биэрэбит. Маннык Оны эргиддибит, бастаан тэбэркээр, онтон атахпыт бар. Атын оҥорон көр, бороҕулаан көр. Онно дьэ. Маннык тутабын дии. Тут. Ол дии хайстыбыт. Оны батахтар, онно уур. Манна да. Оны эргиэһин палкаҕын көр. Көрдүүн атахпын барар. Өссө үүттэн барар. Ону холобур мин бу эргийэ турабын дии. Бу эргийэр кэмнэр хайдах тыыныахтаахпыный? Эргийдин, эргиэгэ тыыҥы хайа. Эргиэрбэр тыымын хайа. Эргиэн бүттүн тыыҥы таһаран. Эргиэ иһиҥэ тыыҥын ылаҕан, эргиэргэ тыыҥы хайаҕан. Бу курдук да. Бу мин билигин корреспондент быһыытынан бу тутум эргиир араас көрүҥнэрин боруобалаан көрүм. Аха. Бу маска, аны харахпытын үөлээн бараммыт тутум эргийэбит. Бороболан көрөбүн ди. Аха. Ата. Ата. Деме. Аха. Тана сигнал битэхпинэ сүүрэн, оны эргийээн. Тербем. Терда. Хараҕы баанан баран эргийиигэ кыратык мунан ыллым. Бу миэхэ солун хамсаныы буолар. Ол да буоллар, тренер көрүүтүнэн, сүбэтинэн бу курдук уустук хамсаныылары олус холкутук оҥордум. Биир өттүгэр эмиэ оннук буоллаҕа дии батта? Биир өттүгэр эмиэ оннук. Бу ырхан бар. Маннык да. Оны бил баарыҥ курдук эргиэбин. Баарыҥ курдук. Бараҥа. Аха. Ити. Эһиэхэ бүгүн бу хаха төрүт оонньуутун, хаха төрүт көрүҥүн көрдөрбүккэр, үөрэппиккэр улахан махталбын тиэрдэбин. Ну бу курдук эдэр ыччаттары хайыннаран бу хаха төрүт оонньуутунан дьарыктаан ис. Махтал. Тутум эргиир курдук уустук хамсаныы киһиэхэ санаата кытаанаҕын, мэйиитэ эргийбэтин, тутара-хабара сылбаҕырбатын этэ-сиинэ имигэс буоларыгар бэлэмниир. Добун Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ити курдук корреспондеммит Добун Иванов тутум эргиир туһунан көрдө, биллэ, иһиттэ, билистэ. Онотун бэйэтэ даҕаны көрүлдүбүт ди. Олус кыахтаах эбит. Биир илиитинэн эргийдэ ди. Орох киһитен көйдөө быһыыба. Дьэ курдук аха талааннаах ыччат биһиги биирэдилээхтэр битигэр махтанабыт сеп. Билигин салгыы дьэ биһиги күннэтэ саха телевидениетин көрөр, истэр көрөөччүлэр биллэн турар дьэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни кэтэһэ көрө сылдьар буолуохтаах. Маны хоттон билигин бэһис бөлөх кыттааччылара таққан отон тетим Инстаграм сиригер киирэн куоластааһыны бара сылдьалар онотон баһанатабыт бу аҕыс ырыаттан хаама элбэх сүрэҕи хомуйбут ырыһыппыт финалга тутатнааһыах онтон түөт ырыаны дьүүлүр сүбэ быһаарытынан инники аһардыахтар онон сөбүлүү көрбүт ырыһыккытыгар ырыаҕатыгар киирэҥҥит тэтим радио диэн инстаграм сирэйгэ киирэн сүрэхтэ баттаан диэн ыҥырабыт саната таарыйа билигин ырыһыттарбытын көрдөрүөххэ. Үрдэл национальнай музыкальнай премия. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бэһис бөлөххө киирдилэр. Дьол тааһа Кирилл Матвеев. Хаянда кердере кем керди табылла барыта Жол тааһа чаҕылхай күлүмэ сандарха Угуяр артыгын булбукка арылхай Қаргы сурук, Мишиллей. Мени қарга қалларбыт сурукпун көрөммүн таптырбын таярый иэдеңиң итием ичере сырдаңын иэйигин хардары Икки сүрэх Розалина Файрушина уонна Сахамин. Күн ахсын, Флоу уонна Айыстан. Мен арыябын кинигени курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр жиктигин Тайылы баттабырын эбиккин Хас күн ахсын мен арыябын кинигени курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр жиктигин Эреллэх Эркин, Катя Алексеева, Готовцева. Напиши, Павел Пинигин. Суры суры күн меха Берем сүрәк пінайха Халыққа манна бихи Олох болох бутекен Таптабат болын суруй, суруй, суруй Bahar барда сүрәккә умулар, умулар Эйеха ыйдаңа Ксения Василий Татариновтар. Ыллатар аналын туга Сырдык чараңын Алтыны ыйдаңа ардагар Таптыгыр ыктыра сыраны Ыллатар аналын туга У Долгуннуран, Эрхан Попов. Үрдел 2001 национальный музыкальный премия генеральный спонсора Аргыс Кредит, кредитный потребительский кооператив. Коластағын тетим инстаграм аккаунугар болар. Себелир ырыагар коласта. Сыймин сенде напиши, напиши, напиши Жюри котын потуши, потуши, потуши Үрдел национальный музыкальный бу биремияға әхеги тетим инстаграм страницатер кереңит қахан бар коласкатын бери қатын сөп өрөбүл күн киэхэ көрөҕөт. Онтон суббота киэхэ сетте частан биһиги үҥкүүлэ бырайыгы көрөбүт. Ону хажа билигин биһиги салгы Карина Семенова уонна Эдуард Жирков бу кинилэр параларын хайдах жарыктаналларын хайдах кытта сылдьалларын туһунан кэлэр сюжекка көрөххэ. Икки сезонун саха телеменетігар үңкүлә бырайыгы кытта көрөчүлөр тәңген күләһәлләр. Бастыкы сезонга ансамблары көрбүтебит боллақпытына быйыл бәйләрне әйгәләргә билләр көстөр жон үңкүгә уячылар кытта параларга рахсан күрәхтәһәлләр. Саха национальный көрдөрөр рейтинер компания ытаачыта Карина Семенова онна үңкү национальный театрын артыға Эдуард Жирков бир бастың паралар. Бырайы көсө сас болуқтағын кәкке бір ішіненден көхөр бүттер. Мен ачылгыла парым кимете. Сахая булбуда. Амбастан. Эстрада бар де. Аны уже бихи репетициябытын хагалаапы дин залгы уже. А, да. Туох күләктәр, северный күләктәр дибит. Өстеди, Антон вакыттан, короче, те пандемияны себестен болба тиептер бар. Антон ыңгырбыттыра күхүн, хөблә хан диептер, аны раз хөбләспедим. Антон бастыгы парам кимете. Ильяна Павлова. Олонхо театрда. Антон ол тугум партнершыма кастата. Антон иккис парам ким? Айттако ден эме. Константинова айта. Ага. Кинеме акастабыта. Онтон кеннике Эдуард эрелин хүтербүтү хөбүрэ. Антон уже хадара кытар анам чалбыта. Себе парам о, че, ладно диуд. Антон жаровна ти тупу бутеде съемка. Костюмян күләпите. Эй то. Шапкага. Шапкага. Ол унда болун болун нинне 2 час инне эрибиттере ана короче. Пара болдубут. Карина Карина ең кыз ая хайрияга диек. Аны мен эрибитем. Қас эфир ақсын күрәк бұрабылатынан бір пара проекттан торор. Жүллүр сүбә солбулдубат составы Россия үтөлә қартыға Дмитрий Артемьев, онна Сахар Республикатын үтөлә қартыға Изабелла Егорова сыналылар. Өссө иккистин бе. Хоро қартыға қолбыр Карина жюри тоғары дейтағаны, жүллүр сүбә тоғары дейтағаны ән бұланы ере қолыру тұтағырен қалар. Кыгырабын. Тоқтегені қолыру. Ада мен кыгырам да, опсайнан бу кенники кемге тугопсайнан бу ый устата олгун барта бу проект тула эргиер дитахпына сыспадын болу ха параската тойдакка. Бири ылыстын даан хадернар эппинен камынан, эппинен сынабынан ылсабын. Ол ехен хадере бири багар чугастыгылнарын болу, хин каллатыбын, каллатыбын хеп. Onun тукаган керен бири хим бир Это хим бир хайда хара инде докторны хин хайыбына ханархан лабын басты кемге бастыкы агая хакүндә тол кентен дүүбүн тыгыжыгыннык халгүр эхпин нада ден. Қас субботақсын көрөчілер оны жүллүр сүбә кыттаачылар үйнан сайдан ихеллерин берияқсын бәлети көрөбет, онна тәңе қостыбыт. Ол әрәрі Каринаның күйі ден кыттаачылар да көрөчілер да сүргүлүү саңараллара бар сол. Бастаан хаячым э тоҕо ниттиханыылары инден санаам оонньооччу хэ маны скриншоттааччы мин се тоҕо маннык мин маннык тиэттэр индиэччи хэ ол гынан баран хэ туоха бири биирэ профессионал биирэ бу үөрэҕэ хуохтон киһи буллаа ди. Аха, үҥкүү үөрэҕэ хоох киһи буллаа ди. Ону ханаан да көрдөххө мин хаһан даҕаны оннук үөрэҕэ аспатах, хаһан даҕаны үлэ станокка турбатах ин киһи буллаам ди. Станок диэн бэйэтэ дьахайдаах ыарахан хассыата киһээҥи диэн туруохтарын наада. Сыалай улахан үлэ дии саныыбын, ону ол аҕыйахта мин ким эрэ дьарыктаатым, фитнес диэн өссө олох туспа атын хайысха буолар һэ, ону ким эрэ туспа, атамны ким эрэ маннык дьарыктаатым да тута мин үҥкүүһүт буолабын диэн ити сыыһа дии саныыбын. Тэтэххэ ити үҥкүүһүттэр үлэлэрин обесценивание диye курдук буоландаххар. Дьон үҥкүүһүт буолаары һэв, сыалай туох баар, бири сыалай үөрэҕэ ааһар, үөрэнэр, үлэлиир буолаа дии. Вот. Эдуард, Карина хайдах хайдах иккенин күүтүрүй? Төһө тылгын истери атаахтыыр дуо биитэр холобура эйнаар шутоосун күүтүрдү? Карина истиген истиген үөрэнээччи дихады. Биле нарымнык айтахпына бартын оҥорор, хатаабатаан олох нербинди химир олох нербинди нербинди олох оҥорор до конца дигдик. Күн-түүн бэлэмнэнии күүскэ барар, онтон биһиги бу субуотаҕа үҥкүүлээ бырайыак бэһис таһаарыытын көрүөхпүт. Сөбүлүүр паараҕытыгар күндү көрөөччүлэр үҥкүү кэмигэр куоластыаххытын сөп. Хас биирдии киирбит куолас биэрии түмүгэр быһаарыылаах буолуоҕа. Биэрии быһа эфиргэ Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ сэттэ чааска буолар. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев. Саҥа күн, Дьокуускай. Үҥкүлэ бырайыгы субуот ахсын көтүппэккэ көрөр буолуҥ күндү мааны көрөөччүлэрбит. Билигин салгы биһиги эһиэхэ кыһын бары халыны таҥнабыт. Баатыстаан кэтэбит, маныаха баатыстааны кэтэн тураммыт хайдах аныгылыттахха стильно таҥныахха хөбүй. Бу туһунан стилист Светлана Сибэкки кэрэ аҥардарга аныыр сүбэтин истиэххэйиҥ. Баата ыстаан көрдүүр буоллаххытына хайаан даҕаны хара өннөөҕү ылаһатаан тоҕо диэн хара хара өн ити база бартыгар бассар деловой встречаҕа бардаххытына даҕаны гармонично көстөр маннык свиданияҕа барар да буоллаххытына кыһын онно даҕаны үчүгэйдик көстүөҕэ Ону билигин эһиэхэ көрдөрүм. Хайдах деловой встречаҕа барыахха сөбүй? Ватный ыстаннаах. Холобур, билигин биһи деловой встречаҕа барыахтаахпыт, ханна эрэ бизнес-центрга барыахтаахпыт туу, либо совещанияҕа дуо да. Биһи кэтэбит ватный ыстааммытын, водолазкабытын кэттибит уонна бу маннык хара пиджак. Пиджак дьүһүнэ ыраас буолуон сөп. От күөх, серый, кыһыл игин ханныгы сөбүлүүргүтүнэн. Мин хараны сөбүлүүбүн наар. Бүгүн элбэх бай хара образ боло, но иһи главное фасоннарын көрүн. Бу пиджакпыт фасона эбиһэт уһун болохтаах. Кылгас пиджак, кылгас пиджак уже соччото көстүөҕэ, уже ватный ыстааҥыт инородный байды көстүөҕэ, куһаан байдык хэ. Ону хайаан даҕаны уһуну ыла хатаан. Ону простой аксессуардар наһаа киэргэтэллэр киһи обраһын. Бу маннык курдук простой манипуляцияны тохтаатаххытына уже ваты ыстааҥҥыт уже маннык көстүбэт. Киһи даже өйдөөбөт бу ваты ыстаан дуу, брюка дуу, ону хайаан даҕаны хара өннөөҕү ыла сатаан. Ону фасоҥҥут эмиэ маннык расклешенный ыла сатаан. Оны простой аксессуардар ыныртык киэргэтэллэр, простой повседневный обраһы. Ону улахан кыраһыабай маннык сережка кэттэххитинэ, ытарҕа кэттэххитинэ, ачкыгыт эмиэ, допустим, золотой маннык оправалаах, ону ытарҕаҕыт эмиэ золотой. Оны инник же сумочка ылаҕат золотой золотой маннык деталлардаах. Оччоҕуна бүтүннүү иһи образкыт ону улахан үчүгэй баайдык гармоничнай баҕайдык стильнай баайдык көстүөҕэ. Табаарыстаргытын кытта барар буоллаххытына, ону хайдах эрэ яркай эн соҕустук таныаххытын баҕарар буоллахчы. Ону маннык фасоннаах курточкалар бааллар үчүгэй баҕайы. Арыы свободнай. Ону иһигэр облегающий баар буоллаҕына таһынан оччоҕуна арый маннык свободный кэтиэххитин сөп. Оччоҕуна иһин биир гармония баар. Иһинэн, например, маннык свободный футболка иһин буолуо этэ уонна таһынан өссө свободный кэттэхпинэ уже ити били кыратык хоноон көрдөрөр. Эһи телосложениеҕыт. Ону хайаан даҕаны уһун буолуохтаах, систен дальше уһун. Но аһары уһун до колена буолбатах. То есть примерно копчика индири. Только маннык эрэ хааллахпытына иһин биир яркое пятно курдук көстөбүт. Оннук буолбатын гына маннык кыракый сумочкалары иҥкэтиэххитин сөп. Бу отвлекающий акцент буолар. Ону визуально эмиэ кыччатар иһитини уже маннык пропорциональная линия оҥорор. Уже маннык пятно курдук буолбатаххыт, уже маннык икки частаах курдук буолар. Вот. Үһэҥҥи уонна аларааҥҥы маннык кырдык аҥаардаан биэрэр. Ону обязательно аксессуардары кэтин, ону аксессуардар киэргэтэллэр уонна освежайдыыллар иһи образкытын. Ону маннык иһи спокойно ханна эрэ кафеҕа барыаххытын сөп, киинэҕэ барыаххытын сөп. Бу маннык дьүһүҥҥүт эмиэ ыраас буолуоҕун, иин ыраас буолуоҕун сөп. От күөх, сиэрэй, кыһыл, халлаан күөх, ханнык дьүһүнү сөбүлүүр буолаххытын ону кэтэ сатаан. Главное, конечно, фасоҥҥутун, идеальный фасоҥҥутун була сатаан. Ити курдук кыһын да буоллун, сайын да буоллун, кэрэҥ кырыһыбай буолуҥ диэн наһаа үчүгэй сүбэни көрдүбүт, иһиттибит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин бүгүн сэргээн көрбүккүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарылаах, туһалаах буоллун, оннонтон кыаллар табыллар буоллаҕына, Саха телевидениетин, Саха радиотын бу күн устата көрүн истиҥ. Барыгытыгар саҥа дьыллааҕы аптаах, алыптаах кэрэ настроениены баҕарабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күөх урсун устун.